Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala ta'ala, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Wa qala ta'ala, ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kafalal yatima wa li ghairihi hatani fil jannah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilul yatim wa li ghairihi hakaza fil jannah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Wa qala Ali karamallahu wajhah, ma nuzilal bala illa bi zambin wa la rufi'al bala illa bi taubatin. Wa qala al-hukama, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Hai, halo. Nyang blah nan bèk rayeuk that deungon su. Itamong su keunoe. Panitia jipeuaman suasana dah. Ramé-ramé that tapeugah haba ka gata piôh lôn ilèe. Nanti ka teungoh tapeugah lom. Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah nibak malam nyang mulia nyoe neupeumulia geutanyoe dengan bermacam-macam amal kebajikan melalui program Maulidur Rasul nyang geutanyoe peringati nibak kali nyoe, serangkaian acara yang bersifat amal kebajikan. Semoga Allah Ta'ala peutra mantong kegiatan nyang ka lheueh geutanyoe lakukan, mulai persiapan maulid, acara khanduri, dan berbagi kasih sayang dengan para aitam, dengan para piatu nyang na di lingkaran udeb geutanyoe. Semoga saja neujadikan lé Allah Ta'ala sesuai dengan janji nyang ka lheueh neupeugah lé Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Huwallahul ladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah lah yang menjadikan kematian. Allah pula yang memberikan kehidupan. Tujuan antara mati dan udeb, antara udeb dengan mati, ada sesuatu yang neuciptakan lé Allah. Peue sesuatu nyan? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Meunyoe tanyoe tatanyong, pakon na udeb, pakon na maté? Keupeue na udeb, keupeue na maté? Nyan sama cit lagée ureuëng nyang tanyong, pakon na amar ma'ruf, pakon na nahi mungkar? Jawabannya, pakon na ma'ruf, artinya kenapa ada kebajikan? Karena akan dibalaskan dengan syurga. Kenapa ada larangan, karena balasannya adalah neraka. Meunan cit antara udeb deungon maté. Soe awai udeb deungon maté? Meunyoe neutuléh dalam Al-Qur'an, awai beurita keumatian, dudoe baru beurita keuhidupan. Huwallahul ladzi khalaqal mauta. Allah lah yang menciptakan kematian. Meunyoe takalon dalam terjemahan-terjemahan ataupun tabaca referensi nyang neupeugah lé para alim ulama, wajar saja kita bertanya, kenapa lebih duluan disebutkan kematian dibandingkan dengan kehidupan? Padahal seyogianya geuseubut udeb dudoe geuseubut maté. Karena geutanyoe lahé keunoe u dunia nyoe kon maté nyang keunyataan nyang deuh bak geutanyoe. Seucara zahiriah, manusia nyang terlahirkan ke dunia hingga deungon malam nyoe mantong lagée geutanyoe, nyoe geuboh nan udeb. Sedangkan dalam Al-Qur'an Allah Taala neupeugah, "Huwallahul ladzi khalaqal mauta." Akulah yang menciptakan kematian. Walaupun geutanyoe meunyawöng, walaupun geutanyoe udeb, walaupun kita mengatakan kita ini manusia, makhluk yang hidup, terkadang-kadang pengakuan kita salah besar. Pakon salah? Gohlom meuteuntée nyang tanyoe peugah sesuai dengan kejadian nyang tarasakan lé geutanyoe lawét nyoe. Allah Taala neupeugah dalam ayat nyang laén, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Hai manusia, ban gata lahé keu dunia, gata lagée bangké, neupeugah lé Allah. Artinya, engkau bagaikan mayat, engkau bagaikan sebongkah batu yang tak bisa bergerak. Oh watée phon lahé tanyoe u dunia, Allah ka lheueh neukheun, "La ta'lamuna syai'a." Kamu tak mengerti apa-apa. Geutanyoe lahé keunoe u dunia nyoe meunan heuet teukeunoe u dunia. Andai kata ada pergerakan, nyan kon pergerakan yang normal. Punya mata, tak bisa melihat, punya telinga, tak mendengar, punya mulut, tak bicara, punya tangan, tak meraba, punya kaki, tak berjalan, punya hati, tapi kita tak punya perasaan. Pajan? Watée ban lahé. Berarti tanyoe maté lah. Hana bisa talakukan apa-apa, teutiek geutanyoe. Meunyoe hana geucok lé ma teuh, hana geucok lé yah teuh, tidak ada orang yang memberikan kasih sayang kepada geutanyoe, sungguh bak adat geutanyoe hana udeb lagée udeb uroe nyoe. Maka geutanyoe uroe nyoe tapeugah droe teuh udeb, nyang keu ubé buet udeb pun hana. Kalau seandainya kita makhluk yang hidup, tolong fungsikan matamu, tolong fungsikan telingamu, tolong fungsikan hatimu. Untuk peue tafungsikan ata nyan? Sebagaimana nyang neupeugah lé Allah, "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah." Aku berikan dua mata kepadamu, artinya aku fungsikan mata sehingga bisa melihat. Aku fungsikan telinga sehingga engkau bisa mendengar yang namanya perkataan, yang namanya gesekan. Dan aku berikan hati kepadamu, la'allakum tasykurun. Moga saja engkau itu menjadi makhluk yang bersyukur kepada nikmat yang telah aku berikan. Nyoe jeuet tasyukur nikmat, kenali dulu bagaimana yang dikatakan dengan nikmat. Sabab gohlom teuntée nikmat nyang tanyoe peugah nikmat nyan ata nyan nyoe nikmat bak Allah. Terkadang-kadang di mata geutanyoe nikmat, tetapi di belakang daripada nikmat ada hal yang lain yang peureulée geutanyoe takuti, yang itu akan menjadi bumerang bagi geutanyoe mulai uroe nyoe hingga dengan maté geutanyoe kelak. Contoh, maté, Nabi neujaweueb, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Dengan ilmu agama Islam itu akan berkembang, dan dengan membiarkan diri dalam kebodohan, maka Islam itu akan padam dalam kehidupan. Keupeue geutanyoe udeb dalam dunia nyoe meuploh-ploh thon? Kalau seandainya geutanyoe hana tertolong, dengan kehadiran geutanyoe hana tertolong agama Allah, Geutanyoe hana meupeuduli deungon peue atra nyang ka lheueh tameujanji deungon Allah. Makanya Allah Taala neukheun, "Wal hayata," Aku ciptakan kehidupan. Artinya, orang yang terlahirkan ke dunia, yang di saat lahir tiada memiliki apa-apa, akhirnya Allah Taala memberikan nikmat yang lain secara percuma, nyang geuboh nan deungon udeb nyang seubeuna-beuna udeb. Udeb nyang pakriban? Udeb nyang dapat dirasakan lé ureuëng nyang laén deungon keuteunangan, udeb nyang tarasakan lé geutanyoe ada fungsi berjalannya kehidupan nyang sesuai deungon Islam. Pakon na udeb, pakon na maté, karena tujuannya cuma satu, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," supaya kita bisa berlomba di antara teman-teman yang ada. Jangan ada pengkhianatan antar sesama. Tak boleh menjegal kawan seiring, tak diizinkan menggunting dalam lipatan. Geutanyoe berlomba dengan sewajarnya. Ureuëng gasien geumeulomba sabe-sabe gasien geuh. Kiban cara geupeugét perlombaan, memperbanyakkan kesabaran. Teruslah berada di atas jalur yang ditentukan oleh Allah. Lé ureuëng kaya geuberlomba sabe-sabe kaya geuh. Kiban cara geuberlomba, artinya dengan menginfakkan harta supaya berkembang agama Allah. Lé ureuëng malém geuberlomba sabe-sabe malém geuh. Artinya, jangan biarkan waktumu kosong daripada engkau mentablighkan apa yang telah diperintahkan oleh Allah. Karena lé ureuëng nyang geubri iéleumé agama bak geutanyoe, ka lheueh teujadi sesuatu, Allah Taala neubri iéleumé nyang iéleumé nyan han geubri sembunyikan. Geuyue tabligh, geuyue sampaikan semampu yang bisa kita sampaikan, supaya orang yang belum paham hingga mereka paham. Teruslah katakan, jangan engkau diam. Bicarakan terus hingga terdengar di telinga umat Nabi Muhammad sampai mereka paham dan engkau juga melakukan apa yang engkau bicarakan. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Nyoe lagée geutanyoe malam nyoe berlomba deh. Peue berlomba? Memperbanyakkan amal kebajikan supaya kita bisa menciptakan kehidupan menjadi kehidupan yang lebih bermakna. Udeb dalam dunia nyoe singkat. Ah, bah geumé lé, tayue mé lom, meunyoe dit tayue mé lom teuh. Hana peue, jak ju ilée, ngat tangieng peue kriet peue hana. Ah, jak ju untuk teh-teh, ngat tangieng peue péng 5.000, peue péng 50. Ah, nyoe tapeugah lé bacut ngon nyoe, bék lalée deungoe, nyoe teungoh keuneuk peugah keudroe dan peue keuneuk lakée that. Jadi nyang keujadian jih lé geutanyoe uroe nyoe pakiban tanyoe tasikapi kehidupan nyoe. Sikapi kehidupan yang ada nilai untuk akhirat. Maka dalam hal nyoe Allah Taala neupeugah, "Silahkan engkau tinggal dalam dunia yang waktumu cuma sesaat." Hebat ureuëng nyang na udeb Islam, artinya hebat ureuëng nyang na iéleumé, hebat ureuëng nyang na iman, hebat ureuëng nyang mukmin, bisa menciptakan, bisa merubah hidup yang singkat sebagai bekal untuk hidup selama-lamanya. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Teruslah berlomba. Jangan pernah bosan. Bék menyerah-menyerah, bék peugah-peugah han ék lé. Karena orang beriman, orang Islam, manusia yang pantang menyerah, yang tidak ada mengalah dan tidak ada kejenuhan. Teruslah berjalan sesuai dengan keadaan. Persiapkan diri dan keluarga geutanyoe untuk menjadi orang yang lebih baik mulai uroe nyoe hingga dengan uroe maté geutanyoe singoh. Ayyukum ahsanu amala. Geutanyoe akan na garis finish. Nyoe teungoh taberlomba. Begitu trok geutanyoe u dunia, maka kita telah mendaftarkan nama. Peue tadaftar? Abadi tidak nama kita di pintu syurga. Begitu lahé u dunia, tanyoe meutuléh nan phon bak pintu syurga meunan geupeugah. Kullu mauludin alal fitratil Islam. Semua manusia yang terlahirkan ke dunia, tak pandang siapa dia, yang jelas makhluk yang phon lahé, kamu itu suci dalam Islam, artinya bebas daripada dosa. Seulama tuboh tanyoe mantong suci, seulama tuboh geutanyoe hana teunoda dengan perbuatan yang tercela, maka nama kita tetap abadi di pintu syurga. Begitu tanyoe ka raya di dalam dunia nyoe, Allah Taala hana geugalak lé keu geutanyoe. Allah Taala ka neubenci geutanyoe, maka Allah tidak akan membiarkan itu nama bertahan di pintu syurga. Kiban cara? Nyan meunyoe tatanyong alamat Nabi ka lheueh geupeugah, nyoe keu nyoe peureulée tapeugét maulid. Ngat na ureuëng ulang-ulang haba-haba lagée nyoe. Tanyoe udeb lam gampông, udeb dalam dunia, le that permainan nyang jeuet menghilangkan nalar pikiran nyang sehat. Sehingga na dakwah, na tausiah, na pengajian-pengajian, na haba peuingat. Nabi ka lheueh neukheun, "Min alamati i'rida'illahi ta'ala an ibadih, istighaluhu bi amali dunya mahzan." Orang yang sudah tidak lagi disayang Allah, Allah Ta'ala hana geugalak lé keu geutanyoe, maka Allah akan membiarkan itu hamba terlena dengan permainan dunia semata-mata. Tanyoe hana mau tahu dengan keadaan uroe nyoe. Peue keu agama teungoh reuloh, musoh Islam ék na ka diprang, pengkhianat yang kelewatan batas terjadi di dalam, geutanyoe tidak mau tahu. Kita diam seribu bahasa. Pura-pura hana roh geutanyoe masalahnya. Itu bertanda Allah sudah tidak sayang kepada geutanyoe. Makin le dosa nyang tanyoe peubuet, nyan nan geutanyoe makin padam bak pintoe syeuruga. Watée andai kata dosa nyoe ka meumuncak, na'uzubillah, hilanglah imanmu. Na'uzubillah, gadôh iman syedara meutuwah. Maté nilai Islam, hilang kepercayaan, hilang ketakutan di atas janji Allah, maka nama itu berpindah kepada pintu neraka. Man pat tatanda, meunyoe tatanda malam nyoe cék kiban cara tatanda. Meunyoe neupeugah dalam kitab karena tanyoe hana pikiran droe teuh, tadeungoe haba ulama-ulama nyang gobnyan leubeh muphom. Meunyoe nan geutanyoe mantong na bak pintoe syeuruga, nyan putra keubaikan cukup mudah bak tapeubuet. Na ureuëng pakat peubuet amal keubaikan bak geutanyoe mangat that-that, lam sakét teurasa sakét hana bak geutanyoe. Ateueh nama buet nyang meutamah pahala, geutanyoe hana tamita alasan, seribu macam alasan, teutap geutanyoe mudah bak tajak. Tapi meunyoe nan geutanyoe ka keuneuk-keuneuk gadôh bak pintoe syeuruga, ataupun ka meuhi, puna ni ka meuhi pudar nan geutanyoe bak pintoe syeuruga, maka nilai keubaikan nyang tanyoe lakukan sudah agak berat. Watée na ureuëng pakat peubuet amal keubaikan, na rekan-rekan jipakat tanyoe bak buet gét, nyan geutanyoe ka le alasan. Nyan beutateupeue, tanyoe ka keuneuk-keuneuk gadôh nan teuh. Maka nibak malam nyoe, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Pertahankan nilai akhir geutanyoe, semoga ahsan amala, balasannya adalah syurga. Maka nibak malam nyoe, geutanyoe tameuduek-duek siat, ilôn lôn duek siat, idroeneuh duek siat, ilôn lôn jak, lôn jak, lôn beurangkat dari jinieh. Peue tujuan lôn jak keunoe? Juga liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Saya sedang berlomba. Karena di depan geutanyoe yang namanya perlombaan pasti ada garis finishnya. Akan ada bendera yang akan diangkat oleh orang-orang yang berdiri di garis finish, artinya batas terakhir perlombaan. Dan geutanyoe juga akan ada garis finish masing-masing. Soe nyang beuet bendera kabeh watée berlomba? Malik Maut, sang pencabut nyawa, itulah malaikat yang diutuskan lé Allah untuk mengangkat bendera geutanyoe tidak lagi termasuk dalam perlombaan. Bék sampai syedara meutuwah, bendera gohlom geuangkat, geutanyoe ka tacok ijanduk talhat ateueh bahu. Bék piôh-piôh hék ngu. Hana hék lam donya nyoe. Meunyoe tapeugah hék, berarti tanyoe hana muphom lom tinggai lam donya. Hana tadeungoe lagée Nabi peugah. Nabi ka lheueh neupeugah, "Ad-dunya darul hazan." Dunia ini penuh dengan kepahitan. Dunia penuh dengan kesengsaraan. Hana geukira ureuëng udeb lam donya meunyoe hana tarasa peudeh nyang na dalam dunia. Maken gét iman nyang na bak geutanyoe, maken banyak penderitaan nyang tanyoe lakukan. Artinya, tertahannya keinginan nafsu itu adalah kesakitan bagi nafsu. Tapi tanyoe akan aman, insya Allah. Maka nibak malam nyoe, semoga geutanyoe-geutanyoe di sinoe akan neupiléh lé Allah Taala menjadi orang-orang yang pilihan terbaik. Tanyoe geupeulahé, geupeulahé lé Allah Taala dalam iman, dalam Islam, alhamdulillah. Allah sayang keu geutanyoe ka geupeulahé dalam Islam. Meunyoe Allah Taala sayang keu geutanyoe mantong, meunyoe mantong na gaséh sayang Allah, maka Allah Taala akan neujaga geutanyoe, udeb geutanyoe sampai ngon balek di dalam Islam. Geutanyoe na dalam pendidikan, na ureuëng nyang peurunoe geutanyoe teuntang ileumèe akidah. Aneuk-aneuk NU SD geutanyoe baroe jih, na ureuëng peurunoe satu wujud dua kidam, berarti kamu itu calon orang baik. Meunyoe aneuk geutanyoe han item jak beuet, ka raya, ka 10 thon sifeuet 20 gohlom jeuet jih. Nyan mak, bang, ka jeuet neuseumiké. Aneuk droeneuh keupeue keuneuk jeuet. Putra teungoh geupeusiab lé Allah Taala aneuk geutanyoe. Man nyan aneuk lôn han item bagi, mohon bak Allah. Insya Allah Taala, Allah Taala meunyoe biet-biet tameulakée akan geuubah. Meunyoe biet Allah Taala geusayang, sampai ngon umu 15 thon, iman ngon Islam mantong göt. Meunyoe Allah biet geutueng geutanyoe menjadi orang yang baik, sebagaimana yang dibicarakan oleh Rasulullah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin," maka watée aneuk tanyoe ka balek, umu jih 15 thon, langsong itunyok jaroe. Mak, ayah, lôn hana lôn jak lé saho, neutulông peusiapkan beukal lôn, lôn jak u dayah pulang. Berbahagialah. Nyan payah tapeuglah kaôi bak aneuk nyan, meunyoe ipiléh ijak beuet, hana disambong buet donya, nyan rayeuk harapan aneuk nyan akan menjadi anak yang baik. Anak itu akan menjadi pembantu kita untuk menyelesaikan misi perlombaan yang sedang kita lakukan. Tapi meunyoe tajak jok u dayah ibeudôh iplueng diwoe u gampông, nyan bék hawa neuh lagée jipeugah dan bék neupeuteh, nyan aneuk nyan ka ineuk peukabéh geutanyoe dikeue Allah Taala teungoh. Sudah cukup pengkhianatan nyang tanyoe lakukan. Bék lé isambong khianat nyan lé aneuk teuh. Tanyoe nyoe hana muphom ileumé agama. Na tajak beuet siat sapo, tapi euntak ngon uroe nyoe geutanyoe mantong terlena dengan perbuatan dosa. Itu salah siapa? Salah nèk ijameun. Salah ma tanyoe, yah tanyoe, geujak deungoe haba tanyoe. Jeuet itam sapeue tan. Leubeh-leubeh nyang tapeugah nyoe keu aneuk dara-dara. Gata nyang inong-inong nyang gohlom na lakoe, ataupun droeneuh cut kak, ataupun cut adék, nyang ban-ban gata na suami, nyang aneuk gata mantong manyét, lôn peusan malam nyoe adoe meunyoe jeuet lôn peugah. Adak han jeuet pih teutap lôn peugah, meunyoe ka ma duen ngon lôn teuntée saja ka patéh. Peue teuma nyang lôn peugah, Abiya? Ureuëng inong khususnya, al-mar'atu madrasatul ula lil aulad. Orang perempuan adalah tempat pendidikan dasar bagi semua anak yang mereka lahirkan. Maka geutanyoe nyang agam-agam, mita peurumoh nyang jeuet keu teumpat beuet aneuk teuh. Pat dayah geutanyoe, nyan keuh peurumoh teuh dayah geutanyoe. Tanyoe pimpinan balai pengajian. Man pajan trok ateueh murit, ateueh geubri lé Allah. Nyoe na nyang keuneuk trok, na nyang ka jeuet tapeugah pendaftaran, hai karab na nan bak KK. Na nyang ka raya, meunyoe gohlom teudaftar, jidaftar ulang. Gata nyang inong-inong, persiapkan diri gata. Belajarlah ilmu agama yang mendalam, karena anak yang akan dilahirkan, kalianlah guru pertamanya. Maken göt sidroe mak, maken rayeuk harapan seulamat aneuk. Karena yang bisa mendidik anak itulah kaum perempuan. Tanyoe ureuëng agam mungkin ala kadar jeuet tapeulaku. Meunan cit tanyoe nyang agam-agam. Mita peurumoh beubeutôi-beutôi, tanyoe ureuëng inong juga tamita lakoe nyang na agama. Óh watée geutanyoe ka geuneuk peuna sesuatu lé Allah, beuna pedoman dasar. Syedara-syedara banmandum, alhamdulillah, meunyoe bak geutanyoe di sinoe di daerah Bambong nyoe, tidak bisa diragukan dengan ureuëng, dengan kehadiran angka terbanyak dalam lembaga-lembaga agama. Di mana-mana na ureuëng Bambong nyang jak beuet. Di mana pesantren besar, ureuëng Bambong pernah tercatat namanya dan pernah menjadi guru-guru besar di lembaga-lembaga agama. Nyan ata nyan payah tapertahankan. Nyang brat that tapertahankan. Kejadian nyang teungoh teujadi lawét nyoe nyan bék menjadi sebab pudarnya agama dalam gampông geutanyoe. Cara tateumiki. Maka deungon na maulid malam nyoe, geutanyoe tameuduek-duek dan peugah-peugah haba, peue teuma tujuan, taneuk sambong silaturahmi. Nyan geutanyoe lé ureuëng keupeue ka peugét mulod, keuneuk undang wak gampông, kuyue gampông, dia habéh hana itupat syarat mai lé. Nyang meunan geutanyoe jaweueb ngon singkat-singkat. Aduh, tapeugah nyoe, peugah jih, biniah nyoe, biniah jih. Peue ka mulod na i gampông nyan, ka trok watée woe gampông, jak saweue gampông. Dan meunan ya awak-awak nyang na lam rantau, peugah, nyoe karab mulod lom, ka woe wasiat. Pakon? Peukeupeue tawoe teuma, hai kawoe ka peutimang batée jeurat ma keu ka singén. Meunan tapeugah, bék lalée mita péng, sapeue ata neuteupeue. Na woe sithon meulhée goe ka jeuet, nyan haba gata. Nyan kan keu ureuëng droen kupeugah, meunyo na awak tanyoe. Jadi tanyoe nyang ka meulôn lom di gampông nyan, peue urusan nyang meulôn, peue urusan kah, na kuundang syedara ma kah? Nyan mantong. Nah, jadi mangat-mangat lumpang-lumpang mantong, aléh pih pakan paki tanyoe ék si. Teuma hana peureulée ata nyan. Bak malam nyoe tanyoe peugah, wahai para pembenci sunnah silaturahmi. Nyan tanyoe silaturahmi. Andai kata hana maulid malam nyoe, hana jak jak aneuk yatim keunoe meulasah. Pai cok breuh nyan. Nyoe karena na maulud, tapi karena na kukheun-kheun, meunyo hana aneuk yatim, hana kujak. Oh, ka biasa kamoe inoe biang santôn yatim, hanya keu biasa. Ha. Kiban makna biasa? Sithon sigoe. Nyan makna biasa. Luar biasa, bèk peugah, bèk biasa. Luar biasa. Nyoe bak soe kupeusan, bak keuchik? Peue bak ketua benda, peue bak panitia? Oh, bak masyarakat. Jeuet cit. Nyan breuh nyan na padum kilo? Breuh nyang tajok nyan padum kilo? 5 kilo. 5 kilo. Boh manok padum boh? Boh manok 20 boh. Laén beurana nyan na? Kon nyang kon tanya? Oh, na ubat igoe, na budak, ngicu. Buka. Nyan padum uroe itu? Nyan nyang tabi that nyoe, breuh 5 kilo, padum uroe pajoh? Dan kiban cara itagun bèk habéh-habéh. Peue na uleue cendramani lam pang? Hana, oh, hana. Boka. Nyoe malam nyoe ka tajok, alhamdulillah. Teungoh beungoh mak aneuk yatim aman. Na mi ôk, alhamdulillah. Lam sibuleuen nyoe ataupun 20 uroe na peuet iboh lah. Tanyoe lôn kalon na hana mi ôk lam kawan. Teupeue aneuk miet, aneuk yatim, aneuk geutanyoe, hana mi ôk. Han jeuet peugah na, lôn nyang jak lé. Lôn peurati saboh-saboh. Maka terkadang-kadang meunyo jantong teuh, itu teuh sia até teuh. Ilôn ka lôn nikmati perbuatan nyoe bacut-bacut. Lôn meudoa beujeuet keu amai dan meudoa bèk sia-sia buet nyang tapeubuet nyoe, nyoe teungoh tagrak. Karena peureulèe aneuk nyoe beuna bimbingan, mi hana meutamah hanco laju-laju. Nyoe janji-janji teuh. Nyoe karab lom. Bak awai neujak ateueh pemilu nyoe, lheueh tuboh na deuh bak binéh dum bèk itôh sigoe. Nyoe bri raya buet tapeubuet meusidroe ureueng hana soe pura-pura tanyong, peue na keujadian di gampông hana. Kabeh, kabeh urusan. Uroe nyan sagai malam pemilu ibi péng 50 ribèe ka jeuet nyan yum ni droeneuh. Meuhai keu masin teuh. Tuan keunong-keunong itu tapeutupat. Nyoe beuna keulanjutan. Nyoe malam nyoe ka tajok, tapi mereka tidak makan dalam 1 minggu sahaja. 5 kilo tajok breuh, meunyo cék-cék di rumoh ka jeuet itheun meu-20 uroe. Geutagun beucut-beucut, leubeh-leubeh deungon suasana pandemi lagèe nyoe. Maka meunyo taneuk peulaku sabe-sabe asèe deungoe. Nyang bèk neupeugah hana péng. Kon keu teukabô, nyoe lôn peugah keu peungalaman. Andai kata tapeubeuhe droe pasti mampu. Idroe aneuk yatim droeneuh tanyoe sang nyang lôn kira leubeh kureueng tanyoe leubeh 30 bacut. Padum droe nyan? Na trok 30 droe? Trok ju takheun. Trok 30 droe. Ilôn idéh hidayah teungku lôn peugah bak droeneuh, 150 wéh. Sidroe lôn peutheun. Artinya lôn nyang tanggong jaweueb. Soe nyang na ngon nyang trok u dayah, alhamdulillah. Bacut-bacut sapo. Peureulèe lôn breuh siuroe peuet boh sak. Nyan untuk bak dapu umum. Nyan judul leungkap, na yatim, na mutui, na hi yatim, na hi mutui. Macam model. Le model di dayah, meunyo na neujak kan sép biasa, meunyo tapeugah filem leubeh ureueng. Leubeh peumain. Na aneuk miet hana ma ilèe, hana yah ilèe, kon hana biet-biet, hana itupat. Ma ina, tapi hana ituri tang uroe nyoe. Yah ina, hana itusoe nan tang singoh. Cit lôn tanyong pat gampông keu ikah nyan, i Pulan. Ayah keuh pat, hom. Ka meuninggai, kon. Pat cit, ka icok lé hantu. Ka icok lé geunteung abu ibu. Na tinggai sajan lôn na 3 thon teupô, na 4 thon teupô ka. Na meungeuluh, hana lôn galak, biasa mantong. Jajan ilôn siuroe 1,5 juta, hanjeuet hana wajéb na. Nyang meunyo hana jajan 1,5 juta, na aneuk miet klik. Daripada klik jih ka lom meutan, tapi gohlom na pernah nyang meubeuban lôn kalon. Walaupun beuban-beuban bacut biasalah duek lam donya, meunyo hana kon donya berarti. Óh lheueh nyan eungkot, meunyo lôn eungkot lagée nyan, 25 kilo siuroe, 30 kilo. Meunurot keuadaan eungkot, meunurot rayeuk-rayeuk eungkot. Nyang lôn keuneuk peugah mampu meunyo taneuk pajan. Dan meunyo droeneuh peulaku sibuleuen sigoe seubeutôi jih hase, meunyo dubnoe ramé ureuëng droeneuh. Nyang inong-inong, mak-mak, kakak-kakak na dubnoe ramé, nyang agam-agam dubnoe ramé. Percuma lah aneuk yatim geutanyoe nyoe 30 droe. Kadang-kadang meunyo aneuk yatim gampông nyoe mantong hana trok 30 droe. 12 droe ataupun 11 droe. 10 ribée sapo syara meutuwah tameuripée-ripée péng sibuleuen sapo. Sibuleuen jok péng 10 ribée, hana 15 ribée pih jeuet. Ketua pemuda beuaktif nyoe, ketua pemuda nyang santôn aneuk yatim malam nyoe. Panitia maulid malam nyoe lôn angkat awak droe keu panitia aneuk yatim piatu. Meunyo ka tem ka meusyara ngon lôn, meunyo hana kali nomor HP lôn. Ilôn ka tiep malam kupeugah, uroe nyoe lôn teungoh kumita syara, teungoh kuputut, teungoh kujak seutôt bansa, bansa nyang lôn seutôt lawét nyoe kon bansa liet alias kriet. Meunyo kira-kira kriet liet, hana payah meusyara ngon lôn. Meunyo biet hana kriet, silahkan. Tameuduek, tamusyawarah. Kiban cara tapeulaku, tapeulaku. Idroeneuh mak sira neujak ék beuet na majlis taklim nyoe. Bék beuet, meunyo bak beuet kôb yakin tajak. Meunyo kriet, sama lagée gohlom tajak beuet. Man nyang neujak tiep uroe ho cit. Jak beuet tiep uroe warna, asai ka tapakat hua céléng ka pura-pura sakét nyan. Peue meuta-eu? Nyoe ék tapajoh meunyo nyan nyan kulu tiep uroe. Beuna lah perubahan. Kitab ka lhée boh sapo tamat, seudeukah mantong 2000. Nyan 'oh watée trok hadih seudeukah bak teumanyong bak teungku saboh bi 10 balah, awak le gobnyan teumanyong. Seudeukah paleng dit keu gobnyan. Geupithet péng lam dompet. Meunyo hana meurumpok u ribée, hana jadeh jok lakée meu'ah. Bereh. Cara Iblih. Nyoe kukheun meunoe ngat ingat na keu lôn ngon bèk na keu gulé barangkali. Ata kan teupeue nyan si kukheun. Manggalak aneuk si keutakheun. Dubnoe takheun mantong khém hana meuyuem lom. Hana malée muka tubai. Nyang kana cerita hana si. Nyoe baru jeuet jak mita. Ho ka teungku tadi, cicok kardus jak lom. Pane sumbangan cerita kon-kon buet ureueng cukup kaya-kaya. Hana mungkin 1 juta meunyoe dubnoe ramé ureueng. Man mupaksa gob ya. Nyoe péng nyang lôn peusapat malam nyoe kon keu lôn iboh. Na rumoh aneuk yatim inoe i Pidie cit, i Paikuman Tanjong. Daerah Adan na rumoh aneuk yatim saboh nyang ka tatangani peugöt. Tanoh untuk rumoh jih ka geutem meuseudeukah lé keuchik gampông nyan. Aneuk muda lam gampông ka item gotong royong untuk peugöt rumoh jih. Aneuk yatim peuet di rumoh, mak sidroe limong droe ureueng. Pat iduek uroe nyoe bak balée desa Awai. Rumoh tireh ka meubalot-balot ngon tiplek hana teurimong meungieng pih. Malée lôn watée lôn jak ngieng rumoh nyan, malée lôn, lôn peugah droe lôn umat Nabi Muhammad. Sabab meunyoe mantong na Rasulullah, tidak akan pernah Rasulullah membiarkan aneuk yatim lagée nyan udeb. Man padum habéh péng keu rumoh nyan Nabi, tapeugöt rumoh asai ka jeuet iduek mantong. Bék ipot angén blang langsong ateueh badan, nyan aneuk miet cék-cék that. Nak meukarayek ka lôn cok keu lôn. Teukeudi nak meuka-tamat SD, nyang agam-agam uroe lôn jak saweue nyan ka lôn puwoe. Lôn lakée puwoe jinie, kareuna manyak that mantong. Gohlom beubaih ngon ureueng chik. Nyoe malam nyoe tamita péng keu rumoh nyan. Alèh bunoe na gurée bunoe deungoe, watée geutelepon lé ureueng nyoe ka jadeh peugöt, aneuk muda ka item gotong royong. Tabloe ié mantong untuk ié gotong royong awaknyan. dan keu bahan baku jih nyoe payah tabloe bacut-bacut sapo. Man padub Abuya kamoe jok, meunyoe teukeudi geutanggong lé keuchik 5 juta, hana payah woe lé céléng. Na péng gampông 5 juta, na tinggai péng dah. Kiban kawin bagi keu BLT dah. Nyan nyang bèk ureueng ibu. Corona beugadôh BLT beutinggai. Ya, beres. Nyoe ka jeuet-jeuet lom, nyoe ka meuhileueng péng. Neujak neumita siat sampai habéh péng lam dompet. Ngat tangieng malam nyoe dubna seutia geutanyoe deungon amanah Rasulullah, deungon amanah Allah. Man meupaksa gob biya neumita seudeukah, geuyue meuseudeukah keunoe bèk-bèk ikhlas, meunyoe kupreh ikhlas droe tak meulusa hanjeuet rumoh nyan. Pat iduek ikhlas bak ureueng kriet lé muma? Hana teungku. Ha, bak ureueng kriet han iduek ikhlas dan beuneuteupeu ureueng kriet han tamong syeuruga. Geupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah Taala ureueng kriet. Mandum na kriet, sayang keu harta ataupun sayang deungon beunda. Hanjeuet meunan geutanyoe. Maka insya Allah nyoe akan meutamah dan insya Allah ketua pemuda ataupun ketua panitia nyang peugöt acara maulid nyoe na leubeh péng, péng acara peugöt maulid leubeh, bèk keu bloe rukok awak kah ka tian céléng nyang geudeh. Kuteupeu na leubeh péng nyang bèk ka peugah terutang hang kupeutih. Ha, ka lheueh kutanyong na cuma ku ilôn. Ha, ka kutudup dup na leubeh péng. Ha, taweuek dua malam nyoe keu aneuk yatim ladôm, ha, keu acara taleuh-leuh nyoe ladôm. Insya Allah Taala, nyan gampông nyoe, ka jeuet nyan ka hadih, na payah kukhayat lom. Hana, kamoe ada. Semoga perjuangan yang tanyoe lakukan malam nyoe menjadi faedah untuk aneuk meutuwah nyan. Bahagia mereka, di situlah keampunan bagi dosa geutanyoe, insya Allah. Kemudian, Salawat dan salam kepada Baginda Rasulillah dan kepada para sahabat dan ahli keluarga, juga mandum para alim ulama. Teruslah geutanyoe memperbanyakkan salawat kepada Rasulillah untuk membuktikan rasa cinta geutanyoe kepada Nabi Muhammad. Adik-adik, para remaja, ureueng chik lôn bandum, para ketua pemuda, para pemuda, dan semua masyarakat yang berhadir nibak malam nyoe. Lôn peugah bacut bak ureueng droe, kareuna nyan payah lôn peugah. Watèe daerah Dua Buleuen nyang ka u likot leubeh kureueng, mungken geutanyoe teudeungarkan dan na seubahagian daripada geutanyoe kadang na nyang ka lheueh tajak bak almarhum, nyang ban almarhum, yaitu Habib Muhammad Simpang Uleue. Beliau salah seorang keturunan Rasulullah. Meninggai beliau alangkah sangat indah dan mesti geutanyoe tarencana kehidupan geutanyoe beulagèe nyan. Neuwoe dari Mekah, neuwoe dari teumpat jak beuet, neuwoe dari nyaman, neutinggal di Jakarta, neuwoe dari Jakarta u gampông, Meunyoe tapeugah seujarah singkat, dasar gobnyan ureueng Madinah, gobnyan ureueng Meukah, mak peurumoh geuh ayah geuh ureueng idéh, cuman na tinggai di Simpang Ulim, dudoe gobnyan rayeuk di sidéh, neubeuet idéh di Arab, óh lheueh nyan neuwoe u gampông. Nyang taneuk peugah, gobnyan neuwoe u Simpang Ulim neujak peugöt Masjid Ba'alawi nyang ban neureusmi baroesa lé Abu Dimudi. Peue neukheun? Watèe lôn jak lôn, dan kon lôn mantong jak, watèe geujak, jamé-jamé ataupun gurèe-gurèe nyang jak saweue, sikrek sagai amanah. Teungku meudoa keu ulôn, beuneupeusehat lé Allah, beuneupeusinggah usia beubeureukat. Untuk lôn keuneuk reusmi seumeujid meutuwah, neumeudoa beubagaih lheueh, nyoe sang ka meukarat lôn. Lôn ka meukarat ngon watèe nyang neupeugah. Meunyoe andai kata lheueh peureusmian masjid, maka lôn lakèe idhin bak ureueng droeneuh untuk lôn woe meulanjutkan peurjalanan keu masa nyang akan datang. Nyan sira neupeugah, sira neuklik. Alhamdulillah, uroe Minggu, tanggai 17, uroe Minggu neureusmi masjid, uroe Minggu. malam Seunin, bunoe uroe meuseu geureusmi masjid, malam nyoe, jeuem poh 12 kureueng 15, neuhôi keuluwarga bandum geumumat-mat jaroe, neupeugah, phon neupet hana neubleuet-bleuet, watée ka trok detik-detik sakratul maut, neuhôi mandum keuluwarga, neupeugah haba siat, neupeugah bak ahli keuluwarga, "Meu'ah lahé baten, teukeudi na salah lôn, neupeumeu'ah beurayeuk that-that. Lôn lakée idin bak ureuëng droeneuh. Lôn ka payah lôn beurangkat jinoe laju, kareuna lôn ka geupreh lé ureuëng jak cok. Teurimong geunaséh di ateueh bantuan ureuëng droeneuh. Teurimong geunaséh nyang ka lheueh neukhadam lôn, nyang ka lheueh neujaga lôn dalam masa tuha lôn. Seumoga Allah Taala geuridha ureuëng droeneuh." Neukheun la ilaha illallah, teubiet mata, beurangkat. Putra geukeubah, meuseujid geukeubah saboh, kon rumoh. Nyan rumoh teumpat geuduek-duek, nyan rumoh nyan ka neuwakaf. Rumoh-rumoh droeneuh ka neuwakaf. Berarti neutinggai bak harta Allah Taala, beutôi-beutôi geupeumilék keu Allah, kon lagée geutanyoe syedara meutuwah. Nyang lôn neupeugah beuh, watée meurumpok ngon lôn malam nyan, neukheun. Abiya peugah-peugah bak ureuëng Aceh, bak syedara-syedara laén. Nyoe donya lagée nyoe macam. Maka lôn keuneuk jak saweue ureuëng gampông, lôn keuneuk jak rata sagoe han ék lé. Meulôn beudôh han jeuet lé. Neupeuék saleuem, sampaikan bak ureuëng Aceh, bak masyarakat Aceh khususnya, perbanyakkan istighfar. Karena geutanyoe lawét nyoe ka jiôh that deungon Allah. Bukti jih bala raya-raya that geujok lé Allah. Perbanyakkan istighfar, uroe ngon malam beu le takheun astaghfirullah. Dan saboh treuk neupeugah bak ureuëng Aceh, bék lé geupreh nyoe geupreh jih. Kaseb ureuëng Aceh geupreh, uroe nyoe cok janji, buktikan nyang bahwa kita cinta kepada Rasulullah. Perbanyakkan salawat. Maka lôn peusan bak ureuëng droeneuh, lagée geuyue peusan bak lôn bék meuutang. Geuyue peuudeb dalail khairat dalam gampông, ngat bagaih teutolong keuadaan. Meunyoe tanyoe jiôh deungon Rasulullah, nyan cukup payah teungku untuk tapeugah haba deungon Allah Taala. Karena Allah Taala neupeujamin, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku datangkan dikau, wahai Muhammad, ke dunia, kecuali engkau adalah sebagai penjamin bagi rahmat-Ku. Meunyoe Nabi Muhammad penjamin bagi rahmat Allah, maka seyogianya geutanyoe bék glah lidah deungon seulaweuet. Dan nyang ka-ka salah deungon Allah, mandum tanyoe na salah, bertobatlah. Nyang beurukon geutanyoe ka tapeuklik Rasulullah, kaseb syedara meutuwah. Nabi geuklik keu geutanyoe uroe masa udeb nyoe. Bék lé tapeususah Rasulullah di alam barzakh. Dan bék tapeumalée, wahai aneuëk muda meutuwah, Nabi Muhammad, Habib Allah, Nabi geutanyoe, bék lé tapeumalée Rasulullah. Hentikan semua kesalahan. Tacoba bacut-bacut. Tapeulajari keuadaan, karena tiada kemenangan bagi orang yang menentang aturan Allah dan Rasulillah. Hentikan yang namanya buet salah. Meunyoe hana malée that Rasulullah teungoh uroe kiamat. Bék roh tanyoe ureuëng peumalée Nabi, hai aneuëk dara meutuwah. Bék roh geutanyoe ureuëng nyang peumalée Nabi, wahai para pemuda meutuwah. Hentikan yang namanya kelalaian yang mengundang hana mangat Rasulullah deungon Allah teungoh uroe kiamat. Watée geusidang geutanyoe lé Allah uroe kiamat, nyang jeuet jak peungon geutanyoe sebagaimana ka lheueh geupeugah dalam di droe Rasulullah. Nabi Syafi', Nabi nyang jeuet membantu, nyang geupeuizin lé Allah tok Nabi Muhammad. Maka Nabi teungoh geusidang geutanyoe dalam blang padang mahsyar, teungoh geusidang geupareksa amal geutanyoe nyang pernah talakukan dalam dunia. Akan geupertanyakan lé Allah Taala semuanya, termasuk Allah Taala neupertanyakan tentang yatim dan fakir miskin. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Jangan pernah geutanyoe tamita-mita alasan uroe kiamat. Han deuh keu geutanyoe. Hari ini kalian boleh berbuat apa saja. Meunyoe ayat-ayat tentang anak yatim jai that, ayat tentang fakir miskin le that dalam Al-Quran. 23 boh teungku geupeugah tentang anak yatim ngon fakir miskin, nyan berita viral dalam Al-Quran. Jai that seubutan, le that geuh Allah Taala geuseubut nan yatim ngon fakir miskin dalam Al-Quran. Kenapa? Karena Nabi Muhammad terlahirkan dalam keadaan yatim. Dan Rasulullah neulakée droe beujeuet keu ureuëng gasien. Yatim dan fakir miskin itu adalah permata gaséh sayang Allah. Maka Allah Taala akan neupeugah deungon uroe kiamat, inoe kan ka neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Akan Aku tanyakan pada kalian, bagaimana sikapmu dengan anak yatim, bagaimana perilakumu di saat bertemu dengan fakir miskin. Peue na roh geutanyoe ureuëng peumalée ureuëng gasien? Na roh geutanyoe ureuëng keureuléh ateueh ureuëng gasien? Na roh geutanyoe ureuëng nyang peuputoh asa aneuk yatim? Meunyoe roh, peusiapkan jawaban. Uroe kiamat geupreh geutanyoe lé Allah. Nabi geupreh geutanyoe. Watée geutanyong lé Allah Taala bak geutanyoe, kareuna tanyoe le that salah, ho nyang meutuléh mandum salah, Allah Taala hak geuteumanyong bak Rasulullah, "Muhammad, nyoe umat gata nyoe?" "Nyoe, ya Allah." "Hai Muhammad, pakon le that salah, hai hamba umat gata? Peue hana tapeugah jameun dalam dunia? Hana tapeugah bék tapi peubuet salah?" Rasulullah neupeugah, "Ka lheueh lôn peugah, ya Allah. Teuma awak nyoe ka silap pih, bék lé neupeupanyang, ya Allah. Neuhapuskan keusalahan jih, ya Allah. Meunyoe na sayang neuh keu lôn, ka hana sayang neuh keu jih, ya Allah, neusayang keu lôn. Neubantu lôn, ya Allah. Neupeuglah umat lôn daripada masalah." Geuklik lom Nabi lam blang padang mahsyar. Hana taweuh dedeh. Nabi hana geuteuho mé muka geuh pih. Gara-gara geutanyoe salah uroe-uroe malam, hana tatobat-tobat, keujahatan geutanyoe meubabi buta. Nyang muda-muda boh masa watée geujok lé Allah, watée na geubri lé Allah sehat tuboh dumpeue na, péng mudah dumpeue mudah. Geutanyoe asai ka na péng teutap jak bloe paket, meu'en peurmainan uroe-uroe malam. Lôn hana lôn peugah, peue keu meu'en chip, meu'en shop, meu'en chip nyan hom keuh. Hana muphom lôn. Putra nyang ka meu'en, ka meu'en. Cuman nyang peureulée tanyong-tanyong, na wajar Nabi neukheun ad-dinu fi yadil fata? Adakah agama itu akan berjalan dengan tanyoe meu'en game? Lalée that bak tameu'en game, aneuk muda lawét nyoe bak mangat meu'en game keu meukawen tuwoe. Ci tanyong bak droe. Ci tanyong pat raba lôn hai kupike keu nyai keu tem kuteugon nyoe lé dia. Ha, nyoe lé ikheun cangguek nyoe kuat mita jeulaih main tu. Nang target ku, aneuk cangguek peurumoh ni. Han paih thang lagée nyan keuhidupan. Cuman nyan hak droeneuh. Nyan keuhidupan droeneuh, tanyoe na udeb maséng-maséng dalam dunia nyoe. Cuman Allah ka lheueh geupeugah bak Nabi Muhammad, "Is ma syi'ta fa innaka mayyitun." Silahkan hidup sesuka hatimu. Jatah udeb tanyoe nyan hak tanyoe. Kiban taneuk meuudeb silahkan. Peue keu taneuk peulaku droe teuh lagée Fir'aun, taneuk peugét droe teuh lagée Namrud, taneuk peukriet droe teuh lagée Karun. Memang nyan hak tanyoe, hana masalah. Kareuna nyan jatah tanyoe, jatah udeb tanyoe. Tapi preh, fa innaka mayyitun, tanyoe akan maté teungku tawoe bak Allah. Bék lé tapeumalée Rasulullah. Maka di mana saja syedara-syedara meutuwah, baik nyang na inoe bak teumpat nyoe seucara langsong, ataupun nyang mengikuti acara nyoe melalui streaming-streaming rakan-rakan geutanyoe nyang geupeugét acara bak malam nyoe, maka berbagilah ilmu. Artinya berbagilah peringatan, haba-haba nasihat. Karena nyan ata nyan akan membantu singoh geutanyoe roh ureuëng keumbangkan keubajikan. Oleh karena nyan, syedara meutuwah, wahai para pemuda, sekali lagi lôn berharap melalui mik nyoe, melalui mikrofon nyoe, kepada mandum kaum muslimin dan muslimat, dekatkan diri kepada Allah, bertobatlah, karena dunia sebentar lagi mau padam. Na neukalon bermacam-macam piasan ka terjadi. Ini sebagai bukti semuanya akan berlaku sebagaimana aturan Allah. Allah neupeugah, "Tubu ilallah taubatan nasuha qabla an tamutu." Taubatlah yang benar, taubatlah secara benar, taubatlah secara nasuha, artinya dosa, tinggalkan dosa, jangan pernah merencanakan untuk kembali kepada dosa. Sebelum pintu taubat itu tertutup, kiban cara geutôb lé Allah, qabla an tamutu, sigohlom gata maté, tataubat, hai syedara meutuwah. Allah neupeugah, "Hai hamba, ka taubat sigohlom meuninggai keuh. Meunyoe ka meuninggai, singoh hana soe peuglah lé utang droe keuh." Nyan teungku geutôb pintoe taubat seucara pribadi. Na geutôb lé Allah Taala seucara umum. Artinya, pada waktu itu tidak lagi diterimakan apapun nilai ibadah, apalagi taubat, karena ka abéh watée. Pajan geutôb pintoe taubat? Watée mata uroe iteubiet rot barat, yang namanya kiamat, itu pintu taubat tertutup untuk semuanya. Tapi tanyoe na geutôb secara pribadi. Ngon maté tawoe bak Allah, abéh nyawöng, nyan ka geutôb pintoe taubat keupada geutanyoe. Pajan maté? Luqmanul Hakim ka lheueh geupeuingat aneuk geuh, "Ya bunayya, la tu'akhkhirit taubata li'annal mauta ya'ti baghtatan." Wahai anakku, jangan engkau perlambatkan taubatmu. Kenapa, Ayah? Itanyong lé aneuk, "Pakon, Ayah, bék lôn peuteulat taubat?" "Li'annal mauta ya'ti baghtatan," karena kematian datang secara tiba-tiba. Meunyoe geuneuk peugah lé Allah Taala meuninggai malam nyoe, hana meucéh na sabab nyoe sabab jih. Maté nyan laju sabab. Trok Malik Maut jeuet keu sabab untuk maté. Maka sigohlom meuninggai, syedara meutuwah, pike, bék sampai geutôb pintoe taubat. Dan óh watée ka geuneuk tôb pintoe taubat di Allah, Allah Taala geupeugét sabab untuk tôb. Lagée geutanyoe taneuk tôb pintoe, tapinah keunaleueng pintoe, nyoe keunaleueng pintoe, nyoe pintoe. Hana teutôb keudroe, tapeuduek keunaleueng. Meunyoe taneuk tôb biasa tapinah keunaleueng. Na pintoe nyang pinah keunaleueng. Artinya sabab na teutôb pinah keunaleueng. Allah Taala untuk geupinah keunaleueng nyan, geupinah para alim ulama. Uroe nyoe menjadi bukti nyata. Di mana-mana geutanyoe takalon, baik di Aceh ataupun di luwa Aceh, bahkan mancanegara, ulama-ulama besar, ahli-ahli tarekat, nyan tiep uroe teungku, limong droe, tujoh droe, tiep uroe na ureuëng kirém SMS, na ureuëng kirém rot WA, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Mohon doanya, semoga diampuni segala kesalahan dan husnul khatimah dengan kematiannya. Telah berpulang ke rahmatullah, ulama pulan, pimpinan pesantren pulan, ahli tarekat pulan. Meuiréng teungku beurita keumatian lawét nyoe, bacut-bacut sidroe-droe geucok. Dan óh watée ka geuneuk cok ata, ka geucok ata nyoe lé Allah, nyoe sama deungon pintoe taubat ka keuneuk teutôb. Meuninggai gurée dalam gampông, nyan beutanda tanyoe hana soe tulông ilée bak adat. Taneuk taubat hana pat tateumanyong, barokon hantom teuboh, ka salah taboh jakeuet. Taneuk jak boh beubeutôi kareuna ka tateupeue raya that salah. Ka yo teuka Allah, yo teuka ureuëng lam nuraka, tabeudôh taneuk jak taubat. Taneuk jak peubeutôi jakeuet geutanyoe nyang ka salah. Bak soe tateumanyong ulama ka hana lé. Meutinggai teuh sabe keudroe-droe teuh. Sama deungon hana lé geuizin lé Allah keu geutanyoe untuk tataubat. Dan nyang yo teumeunoe, na ureuëng mantong teumpat tateumanyong, na gurée mantong nyang tinggai sajan geutanyoe. Tapi lé geutanyoe han geupeurôh lé Allah untuk jak teumanyong keupada nyang namanya keubajikan. Ini beubahaya besar. Makanya neuci timang-timang, neuci kalon droeneuh, neukalon keuluwarga neuh, lé teungku keuchik geukalon rakyat geuh, lé ureuëng laén geukalon ureuëng laén, kalon droe keudroe lé. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Bagaimana cara tajaga? Bék peubuet desya. Kiban cara bék tapeubuet desya? Ulama roh geukheun. Na ulama nyang bri peundapat, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Kiban makna "Qu anfusakum wa ahlikum nara"? "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Jangan kamu makan yang haram dan jangan engkau berikan yang haram untuk anak keluargamu. Peue urusan man pajoh ata hareuem ngon ata nyan, ngon nuraka nyan? Neraka identik dengan dosa. Tiga treuk taulang, neraka identik dengan dosa. Neraka identik dengan uang haram. Dosa itu identik dengan uang haram. Sehingga jeuet keusimpulan peue? Ureuëng na darah hareuem nyang tuboh, ubit rayeuk teutap akan trok dalam neraka. Hana payah raya that tapajoh hareuem nunggu. Nabi neukheun, "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Saboh ap makanan hareuem tanyoe pajoh, hana idin po intat ngon uroe nyoe. Meunyoe maté teuh malam nyoe hana teurumpok lakée meu'ah, na japtah tamong nuraka, lagée nyan Rasulullah peugah. Maka tanyoe nyang peureulée tapareksa bak keudra. Meunyoe aneuëk geutanyoe han item peubuet ibadat, tanyoe seundiri rhot dalam buet maksiat, nyan ka jeuet tacép-cép, syedara meutuwah. Pat na makanan minuman nyang salah tanyoe pajoh. Memang tanyoe uroe nyoe hana tacok ata gob, tapi geutanyoe nyoe na peureunah muda teuh jih. Leubeh-leubeh ukoran muda, bék tapeugah umu tuha-tuha that. Ét umu reutak seubaya umu lôn, 40 thon takheun. Ilôn umu nyang ka geubri lé Allah Taala 40. Nyoe ka trok 40, barô lam padum-padum buleuen nyoe. Nyang padum buleuen nyoe, óh watée ka peuet ploh, lôn rumpok kalon, lôn rumpok ngieng keuhidupan ureuëng awai. Listrik kon lagée nyoe meugah-meugah that, beuet mantong beuet i meulasah ngon miek jameun hana ampli raya-raya meunoe. Óh watée malam puasa, aneuëk miet nyang manyak-manyak beuet Quran, nyang rayeuk-rayeuk bak awak beuet nyang mita raseuki. Pajan mungken. Abang-abang liting, geutanyoe nyang SD, SMP, yue beuet i meulasah. Ipeugah watée ka lheueh até ka tameulai beuet. Nyang ka beuet beurajin beusunggoh, ka meudoa bak Allah Taala beumudah raseuki, keuneuk nyang mita raseuki beu ka wakah. Ka ijak. Nyan teuwoe putra raseuki puwoe, boh bi gob. Boh timon wah gob. Ipaksa yue pajoh. Hék gob mita meuhan ka pajoh putroe meukeue ipeugah. Ipaksa yue pajoh. Ilôn roh lôn peugah lagée meunoe, lôn roh pajoh. Han tapajoh ipoh teuh. Itu tien teuh di ilanya teuh. Mambrok that gob akai awak gampông droe Nabi ya. Inoe gampông nyoe ka sama teuh gampông lôn. Pakon gampông lôn teuh. Memang ka lagée nyan piasan nyang taneuk peugah, hana tamita tanyoe. Dan meunyoe ubak watée nyan ilôn lôn pajoh pih hana geupeudesya sang lôn lé Allah, kareuna gohlom balek lôn. Nyan masa lôn beuet-beuet Quran umu 11 thon, barô 11 thon umu, beuet i meulasah nyan. 11 thon, 12 thon gohlom balek teuh. Teutapi nyang darah nyan meubeku. Ilôn lôn cok keusimpulan watée dudoe ka lôn tuoh ka geupeugah lé gurée, ka meulimuphom lôn bacut, lam buleuen puasa watée lôn ka glah-glah tujoh di dayah Mudi, watée buleuen puasa lôn woe gampông lôn jak meuteurawéh ngon gampông Toto. Lôn meuteurawéh gampông droe lôn meudua lhée malam, óh lheueh nyan lôn jak meuteurawéh bak gampông Lingka, lôn lakée dong imum simalam. Óh lheueh nyan lôn lakée idin lôn peugah haba beu. Kon lôn pidato, lôn lakée meu'ah. Kadang watée aduen lôn jameun dimita raseuki keu awak lôn roh i gampông nyoe. Lôn tanyong cit, na peureunah ureuëng droen gadôh boh bi ni dikeue moh? Seuréng teungku kheun. Nan teusoe-soe cok. Hana geupeugah, kadang roh awak gampông lôn. Dan roh lôn tukang pajoh, ka geukhém ureuëng. Bék neukhém lôn peugah nyoe lôn jak lôn lakée meu'ah. Nyan yue bayeue lôn bayeue. Hana peue teungku bék neubayeue lé, ka kamoe peumeu'ah. Bék keu lôn tok, keu awak mita raseuki keu kamoe neupeumeu'ah cit. Sabab awaknyan desya cit. Nyan ata nyang modern-modern nyan bermasalah, bermasalah dengan kehidupan ibadat uroe nyoe. Maka oleh karena nyan, meunyoe tanyoe taneuk cép-cép, pakon kadang-kadang jeungot bak ibadat, kadang-kadang hana. Nyan na efek daripada makanan-makanan nyang pernah tanyoe pajoh. Tanyoe hana tacok ata gob secara langsung. Teutapi terkadang-kadang na ata ureuëng laén ibi keu tanyoe, ijih icok bak gob. Memang tanyoe hana berdosa, nyang até tanyoe teutap meuefek keu taibadat. Seumoga nyoe bisa tapahami daripada mukadimah dasar nyang tanyoe peugah nyoe. Oh, duh. Oh, mangkat lah yo. Awah ka teungoh 12. Ni ureuëng takengan lhée boh lumpoe ka. Putra nyang lom. Penghormatan lom. Oh, dua boh. Yang kamoe muliakan. Nyoe lé penghormatan kabeh beutinggai-tinggai. Yang kamoe muliakan, banmandum gurée-gurée nyang na di gampông nyang mulia nyoe, gurée-gurée ulôn tuan secara pribadi, dan meunan cit gurée dan nama umum, artinya para senior-senior yang lebih duluan membuka lembaran pelajaran agama, dan uroe nyoe ureuëng droen na bak malam nyoe disinoe, maka horeumat dari ulôn tuan nyang cukup lambong. Gurée meudoa keu ulôn seumoga beuseuhat. Artinya seuhat nyan nyang brat peureulée, panyang umu that, hana that payah. Meunyoe meunoe-meunoe udeb keupeue panyang that umu. Hanya lagée nyoe keuadaan donya, that mangat bagah meuninggai mah hana jeuet cit. Ha? Sabab teuh meuninggai kan, nyoe aja po teuh meuninggai kan ya begini. Baik ilée tapeugah na lé teuh nyang panyang sarungkeng kan. Tameudoa beuseuhat, beurôh dalam ibadat, Beurôk ureuëng nyang sadar deungon taubat, karena mandum tanyoe na salah. Oleh nyan, khususnya kepada gurée-gurée ulôn tuan nyang pernah neupeurunoe lôn, neubimbing lôn, neupeuingat-peuingat lôn, teumasok nyang na dalam kawan nyoe, nyang na meureumpok ngon lôn, nyang hana meureumpok meu'ah beurayeuk, karena kalau meureumpok kadang nyang peuingat-peuingat lôn jameun watée di Mudi, dan bahkan na pernah neupeurunoe lôn, baik neupeurunoe kitab, neupeurunoe cara beradab dengan sesama, ngon di dayah adalah gurée geutanyoe bersama Teungku Yusri. Nyang kamoe kheun jameun Teungku di Bampoe. Nyang gobnyan tinggai saboh gang ngon teumpat tinggai lôn, bilék gobnyan watée lôn glah beuet, ingat lôn watée lôn glah beuet di Mudi, gobnyan ka leubeh manyang glah, ka leubeh awai trok u dayah Mudi, gobnyan tinggai di sampéng bilék lôn, lôn tinggai paleng ujong, gobnyan blah rot nyoe. Maka seuring that geujak jingeuk hai peue lom, ka ikamat ka jeuet treun. Artinya na ureuëng nyang peuingat-peuingat nibak malam nyoe lôn atas nama pribadi, aduen meutuwah, gurée meutuwah, terima kasih yang tak terhingga. Nyang ka lheueh neupeuingat lôn, nyang ka lheueh neupeurunoe cara tinggai bak dayah keupada lôn. Karena walaupun ilôn na aduen lôn di dayah watée nyan, tetapi karena aduen lôn sibuk, kadang-kadang hana di dayah, Abi Nah di Jeunieb, nyang mé lôn u Mudi, nyan adék mak, neutitip lôn, salah sidroe ureuëng nyang geutitip lôn adalah Teungku Yusri. Neupeugah bak Teungku Yusri, "Wamboh, neukalon-kalon dia." Até hana ié beuet neuyue. Sabab nyan teukeudi hana tapeuingat kadang tuwoe. Nyang tanyoe aneuk miet teutap na lalée. Maka nibak malam nyoe, lôn terima kasih, beurayeuk-rayeuk that terima kasih. Meulalui ngon cara na geupulang, na geupeubeuet, na geubi kuah. Nyang ulôn peugah lagée na, nyan kon ka beuna-beuna. Dia mangan-mangan that geumeuguen. Nyan awak bidiek paih-paih ju geumeuguen, sabab le bahan geukirém di gampông. Ha. Meunyo até kulakée han geubi, nyan kusoe lôn jitong. Hai lôn keu meuguen sampéng tong nyan gadôh lé kuah nyan. Guna beungoh na kuah teukeujak tiep uroe ka tan. Inoe pura-pura hana teupeue ju. Ha, tapi ka geupeumeu'ah, ka lôn peugah awai. Ha. Artinya, nyan keuluh kesahnya nyang lôn rasakan. Na keuteunangan watée almarhum ayah lôn, watée ayah lôn neuwoe bak Allah, termasuk beliau pemberi penyemangat bagi lôn. Ha, geupeugah, barangkasoe na keuhidupan nyang lagée nyan. Geutanyoe lagée nyoe, lé ureuëng laén leubeh peudeh bak nyan. Nyan teupeugah-peugah lagée meunan, artinya na gambaran. Geuyue saba-saba. Maka di ateueh naseuhat-naseuhat ramé-ramé hingga lôn beurtahan ét malam nyoe. Beurtahan ét malam nyoe mantong dalam dayah, mantong na dalam lembaga. Siapa pun ureuëng nyang pernah memberi jasa kepada lôn di saat lôn meununtut, tidak akan pernah lôn lupakan ureuëng nyan sepanjang udeb lôn, bahkan hingga dengan uroe kiamat. Kalau seandainya hana meureumpok lé gurée nyan ngon lôn, maka insya Allah sampai dengan uroe nyoe lôn mantong berusaha, putra mantong nyang lôn peubuet uroe nyoe nyang jeuet keu amal keubajikan. Bak ikhlas lôn, lôn peubuet, meunyoe geubri nilai keubajikan lé Allah, maka semua kebaikan itu akan saya hadiahkan kepada para orang-orang yang pernah memberi jasa kepada lôn watée tinggai di dayah, leubeh-leubeh watée ban-ban meuninggai ayah lôn neuwoe bak Allah. Hana saboh na teuh, artinya geutanyoe syok pikiran, hana teuteumé peulaku. Nyang lôn keuneuk peugah, mak meutuwah, nyang lôn keuneuk peugah, jangan pernah kita menganggap anak-anak yang sudah tiada orang tuanya, mereka tidak ada masa depan. Meu'ah cakap, dum tuki-tuki lawét nyoe dasar aneuk yatim. Dum tuki-tuki uroe nyoe dasar gobnyan mutui. Dum ureuëng hebat-hebat nyang ka kaya uroe nyoe dasar gobnyan yatim piatu. Karena deuk-deuk droe di gampông hana soe bi bu, geuteubiet bacut-bacut dari Bambung, iho Medan geujak éh. Iho Jakarta geujak ih, rata lumpiek na ureuëng geutanyoe geujak meurantau. Keunapa geujak meurantau? Karena hana keuhidupan di gampông. Meunyoe ureuëng kaya ayah geuh hana peureulée geujak meurantau jiôh-jiôh that dan jareueng tangieng ureuëng meurantau. Nyan ureuëng nyang ka hebat-hebat. Nyoe lawét nyoe lôn le meurumpok ngon ureuëng-ureuëng lam sagoe droeneuh. Kadang-kadang até lôn jak-jak ka geupeugah, "Lôn Abiya gampông i Pulan." Na neuwoe-woe gampông bah, kadang na cit. Nyang ladôm tatanyong, "Pat gampông?" "I Pulen." Na neuwoe-woe gampông bah, nyang gohlom lôn meusumpah Abiya, hana kuwoe lé keunan gampông. Pakon? Ngon ie mata lôn teubiet dari gampông, ngon luweue puntông, meusibée rupiah hana jipéng péng syara aku. Walaupun uroe nyoe ka neungieng keuhidupan lôn lagée nyoe. Lôn peugah bang, hanjeuet lagée nyan. Mungken ureuëng nyan watée nyan hana muphom. Bék meunan tanyoe takoh hubungan silaturahmi han geutueng tanyoe lé Allah. Nyan cobaan keupada geutanyoe. Ata droeneuh peugah Abiya ka lôn patéh dai lôn inoe na luwah beuet adat lam rantau. Tapi nyoe uroe nyoe gohlom até lôn sampoe, weueh até. Sakét até lôn hana, tapi até lôn ingat u gampông weueh lôn hana lôn teupat peugah. Diuse lôn lé gampông lé syedara lôn. Nyan seuréng teungku keujadian. Teutapi uroe nyoe gobnyan ka na keuhidupan. Nyoe keuh nyoe hai mak meutuwah. Lheueh lôn jak-jak, lôn jak-jak, lôn puta-puta rata sagoe, lôn ngieng rata lungki. Lôn rumpok informasi bacut-bacut pribadi-pribadi ureuëng. Pakon nyan neutanyong lé droeneuh? Lôn uroe nyoe lôn paksa droe walaupun han ék seuréng neukalon lé ureuëng droeneuh. Bak media kadang-kadang lôn meuimpôh wie uneuen. Adak meuimpôh lôn jak. Adakah saya ingin menampakkan saya ini orang baik, saya ini orang rajin, saya ini pulan, saya ini pulen? Tidak, saya sedang berjuang menyelamatkan apa yang saya bisa selamatkan. Karena kadang-kadang bak tapeuseulamat nyan ék seulamat meubacut. Lôn jak hapus dendam bak até aneuëk yatim. Bék sampai singoh aneuëk meutuwah nyoe weueh até lagée syedara-syedara nyang ka leubeh awai. Nyoe pat keujadian, pat gampông hana lôn peugah, tapi malam nyoe lôn yakin aduen lôn nyang tukang kheun untuk seumeuntara nyoe Abiya gohlom jeuet lôn woe gampông. Untuk seumeuntara keu ureuëng syik lôn inoe lôn peugét khanduri. Na ureuëng nyang ka geupeugét panti asuhan geujak mita aneuëk yatim geupuwoe u rumoh, geujak ngieng gurée geuyue peubeuet. Bék sampai jeuet lagée gobnyan idéh lam rantau. Lôn niet pahala nyoe beutrok keudua ureuëng syik lôn, lagée nyan geupeugah. Artinya sedihnya hati karena tak dipedulikan di saat gobnyan yatim. Maka aneuëk-aneuëk yatim nyoe na judul droe jih singoh. Manyak jih hana soe ngieng memang uroe nyoe. Mak jih han ék geubi kadang leubeh-leubeh that, keuluwarga droe hana mampu. Nyoe keuh geutanyoe ureuëng nyang ramé-ramé nyoe. Selamatkan mereka supaya mereka tahu mereka kita selamatkan dari masa usia kecilnya. Singoh watée ka rayeuk, ih. Santunan aneuëk yatim meunyoe mantong nanggroe nyoe lagée nyoe gohlom kiamat. Awak nyoe na nyang kaya singoh geubi lé Allah. Tieb thon, tieb buleuen pasti akan dikirim u gampông karena jih seulamat buet geutanyoe ureuëng gampông. Uroe nyoe jih hana jiteupeue putra nyang tanyoe jok. Nyang na rasa seunang sagai tajok amplop bacut, bahagia jih. Teutapi treb-treb jih barô jiteupeue jih singoh lagée nyoe karena göt tajaga lé geutanyoe. Nyoe ilôn nyang lôn peugah mak ata pribadi lôn. Ilôn barô jih até manyak-manyak lôn i dayah, até manyak-manyak lôn i dayah, até manyak-manyak lôn watée ban-ban yatim. Karena lôn kalon ureuëng gampông lôn antusias bak geusantôn aneuëk yatim. Teumasok nyang geusantôn adoe lôn. Karena até meuninggai ayah lôn, lôn kon yatim, tapi na adék lôn nyang yatim watée nyan. Nyang agam-agam na nyang jeuet keu pimpinan gampông nyan, nyan ka pasti. Meusipeuet ploh thon ukeue, awak nyang manyak-manyak nyoe jeuet keu keuchik gampông nyoe. Tuha peuet gampông nyoe, keutua peumuda inoe gampông nyoe, jih akan dilihat peue atra nyang tanyoe lakukan nibak kali nyoe. Makanya beuseuring nunggu ngat meujazam dalam até. Nyang inong-inong juga na keuhidupan. Uroe nyoe jih aneuëk dara, neucibayang syedara meutuwah, awak nyoe na keuhidupan. Mereka punya perasaan, tapi mereka tidak bisa mengungkapkan. Mereka punya keinginan, tapi han jiteuoh meulakée bak ureuëng. Uroe nyoe han jiteuoh lakée, tapi até ikalon aneuëk geutanyoe mewah udeb. Aneuëk geutanyoe diék itangen lagak, aneuëk geutanyoe disôk silop lagak, aneuëk geutanyoe ijak sikula tah lagak, aneuëk geutanyoe watée ijak sikula nyan bajée teugosok, Ie aneuk nyan kadang-kadang jimeungadu bak mak, "Mak, ilôn ipatu ka beukah, meunyo hana neubloe ipatu laén, teungoh-teungoh hana kujak sikula." Ho geujak ma aneuk yatim. Ilôn roh lôn peugah ék na teuma lagée nyan lam gampông, Abiya. Nyang lôn teurimong uroe nyoe di dayah rab 90% model nyan. Na ma aneuk yatim geumé aneuk geuh u dayah lôn, gobnyan han geutem woe lé u gampông, geulakée bilék saboh bak lôn. Na adoe wai cék saboh lam lingkue. Lôn tanyong pakon ka hana lakée tinggai inoe. Meu-a-a geuklik, breb-brob ri mata, geupeugah meunyo geuwoe gampông hana pat geuduek, uroe nyoe geuduek bak rumoh syedara geuh. Meunyo na bilék saboh, Abiya, lôn tagun-tagun bu awak nyoe, sira neubi bu awak nyoe neubi bu lôn bacut, dang-dang meuninggai lôn. Hana weueh teuma tadeungoe. Meunyo teukeudi a tanyoe lagée nyang keujadian bagi. Meunyo mak tanyoe meunan keujadian bagi, ataupun adoe lagée geutanyoe lagée nyang keujadian. Bagaimana yang dirasakan di ureuëng nyan juga nanti akan dirasakan lé keuluwarga geutanyoe. Teugantung tanyoe kiban cara tacok sikap. Meunyo hana tapeureumeun nunggu, nyoe ilôn lôn peugah ata nyang ka lheueh lôn ngieng. Peumain-peumain keujahatan uroe nyoe, nyoe aneuk miet nyoe singoh rayeuk. Mak i tuha, ijih ka rayeuk, mak i tuha, teuntée saja ureuëng tuha sering sakét makét. Pat ineuk cok péng keu ubat, meunyo andai kata jih nyoe hana beulanja, maka dia akan mengambil jalan pintas demi ubat ureuëng chik, hana jak pike haleue ngon hareuem. Nyang peunteng mai beuna ubat, yum ubat kadang sijuta sineuk. Ureuëng keunong peunyakét dalam, ureuëng keunong peunyakét jantong, kadang ka tinggi darah, kadang gagal ginjal. Ratusan juta dia memerlukan uang. Nyang deuh bak mata jih meunyo kon icok ata gob dimeukat sabe. Nyoe nyang ka teujadi. Cukuplah! Hentikan keujahatan macam lagée nyan. Bék na lé. Dan nyang ka-ka teulanjur, hai syedara meutuwah, bék tapeunajih darah ma darah yah teuh deungon péng hareuem geutanyoe. Mak tanyoe ka geupeutheun droe han geupajoh ata nyang model-model nyan. Pakon geutanyoe uroe nyoe bak tapeuseunang ureuëng chik tajak peungon gobnyan? Berbahaya. Tetapi apa hendak dikata karena hana peduli antar sesama? Karena sosial ka maté, lagée nyoe keuh keujadian. Na neungieng ban-ban beurita lagée nyoe. Keujadian ipat di Nitham, keujadian ipat di Nagan Raya, dan bahkan daerah geutanyoe juga di Pidie. Meunan cit na daerah-daerah pedalaman laén, seureuntak ibeudôh ijak awak Medan, ijak tamong dalam gampông alasan ijak cik KK masyarakat dengan alasan untuk dites tentang kesehatan. Jih rumoh sakét tan dikeureuja, sikula tan tamat, peue urusan muwét-wét keunoe gampông tanyoe, nyang inong dara-dara pakai jilbab, nyang agam-agam pakai pakaian sopan, geukira lé ureuëng ureuëng Islam, watée geupareksa KTP ka Kristen ban saboh. Peue pakat? Nyoe peue pakat lom. Dan beuneuteupeu, meunyo nyang tanyoe muda-muda pasti tateupeue. Kadang-kadang roh geutanyoe ureuëng tantang. Nyan bak YouTube-YouTube nyang ipeuék-peuék lawét nyoe. Ada orang yang telah duluan murtad, naudzubillah, bék na lé peunyakét laén inoe di Aceh. Nyang jih uroe nyoe peundeta, nyang saboh ureuëng Pidie, nyang saboh ureuëng Bireuen. Uroe nyoe ka ditantang ureuëng Aceh untuk diwoe u gampông. Ingin berdebat. Ipeugah ka hék didipreh ureuëng Aceh untuk tamong dalam agama nyang seubeunarnya. Maksud agama jih, agama murtad jih. Uroe nyoe reuncana ineuk woe, ineuk jak peutamong ureuëng laén saboh-saboh. Takheun lé geutanyoe, meunyoe iwoe tatak ayah biya. Hati teungku peurangkaho. Bak tapeugah geutanyoe, meunyoe teukeudi bit singoh tamuprang, saboh prang. Cit nyoe jaroe. Thon ka beuhe that cit nyoe jaroe keuneuk bi péng malam nyoe. Peue peugah? Sigohlom prang tanyoe ikeue, teuka musoh beudé ka peugah sakét pruet. Peue hana kuteupeue hana siai. Soe nyang hana yö keu maté? Sabab ka tateupeue gohlom teuntée syahid. Brat keumungkinan syahid. Nyang keujeuet talo. Hana mangat untuk jak muprang nyoe, meusoe-soe ureuëng keujeuet muprang. Muprang sama dengan ro darah, itu biet nyawa. Soe nyang ék muprang? Nyang ék jak beuet soe? Mungken ramé ureuëng ék jak beuet, nyang ék peubuet lagée beuet soe? Meusoe-soe. Ureuëng Islam mandum hawa keu syahid. Watée trok berhadapan na beurani, gohlom teuntée. Ibrahim bin Adham ka lheueh geujaweueb. la yuqdaru alal qitali alal jihadi wa la yanfa'un alal ilmi illa bi syurbin halalin wa akli halalin." Hana beurani tamuprang geupeugah. Han beuhe tanyoe keu maté. Walaupun ipeugah lé ureuëng syahid, keuneulheueh buet tanyoe teumakot keudroe teuh. Padahai meunyoe ka syahid ka teuntée tamong syeuruga geubri lé Allah meunyoe teujadi peuperangan. Dan hana manfaat iéleumé nyang geutanyoe mita. Barô na beuhe tamuprang, barô manfaat iéleumé nyang tanyoe mita, meunyoe dasar makanan nyang tanyoe pajoh adalah makanan nyang haleue dan minuman nyang halal. Tapi meunyoe lam tuboh tanyoe na ata hareuem, nyan teutab yo teuh untuk menyampaikan nyang namanya kebenaran. Yo-yo galak. Han tajeuet peugah, amar ma'ruf nahi mungkar tidak akan pernah tersampaikan melalui geutanyoe. Pakon? Yo teuh. Sabab tateupeue droe teusalah. Hana meu'en-meu'en teungku ngon agama. Agama nyoe na tarekat. Nyang agam-agam jeuet nyan buet, nyang inong-inong. Peue soh-soh syedara meutuwah. Kon saboh kasus, ribuan kasus teujadi, tanyoe hana tapeugah inong grogob. I Aceh syedara meutuwah, meuribée. Ureuëng lheueh meuninggai lakoe geuh, aneuëk deuk-deuk droe rumoh lé ureuëng inong, keuneulheueh buet gadôh maruah, gadôh malée. Kon hana yo geuh keu neuraka, aneuëk hana su-su rumoh. Nyoe kasus nyoe kon saboh, rab tieb uroe na bak koran, tieb uroe na bak media. Ipeuék lé ureuëng, itanyoe tabaca, tateunak ureuëng mazhab nyang ka peubuet salah nyan. Beraninya kita mencaci maki orang berbuat salah. Nyang geuyue benci kon keu salah, kon keu ureuëng. Keu buet salah jih nyang geuyue benci, ureuëng geuyue peuseulamat. Nyang geuyue peuubat peunyakét, ureuëng sakét beupuléh. Kon geuyue peugadôh ureuëng sakét, peunyakét nyang geuyue peuubat, ureuëng nyan makhluk Allah nyang geuyue peuseulamat. Tubu ilallah, ureuëng nyang ka salah geuyue peutaubat di Allah, kon geuyue caci, kon geuyue maki, kon geuyue poh. Man beurlaku kisas, meunyoe teudong huköm Islam gobnyan geumeuzina, silahkan. Teutapi ata nyan hana nyang bék tajak kucilkan. Tanyoe ramé-ramé geuyue bina, gobnyan han ék geulawan keukuatan nafsu, han ék geulawan keukuatan syaitan, han ék geulawan peungaroh lingkungan. Dan nyang besar dalam tanggong jaweueb gobnyan adalah aneuëk yatim nyoe nyang gobnyan peureumeun. Ataupun kon aneuëk yatim, i gobnyan pisah deungon lakoe, beudôh lakoe jak saboh jalan droe. Aneuëk meusaboh hana icok lé lakoe, ikeubah bak peurumoh. Lima nyoe lé ureuëng inong nyoe udeb gobnyan dalam keuadaan seumpit. Otomatis, deumi aneuëk dumpeue geupeubuet. Apabila peureulée, meunyoe teukeudi han sép keukuatan iéleumé ngon iman, nauzubillah, teujeubak dalam desya besar. Na ureuëng geukheun, "Daripada kupeubloe droe ku, daripada kumulonte, gét kucok péng riba." Na gét tutoe. Geupeuidin cok riba cupoh. Maksud teukeudi meunoe, meunyoe teukeudi taéh ngon agam tangut nyan, tabi keu jih hiat, ibi péng sijuta. Hana payah péng nyan, hana kupeue ku ilong na maruah, gét kumuet péng riba. Na gét. Mandua nuraka. Tanyoe na tapeugah, tateu'oh peugah. Nyan bék neucok péng nyan, nyan péng simpan pinjam hareuem. Geubeudôh ureuëng cok, nyang haleue pat teungku, oh nyan pih hom. Kiban cara tanyoe, na huköm tan solusi. Han jeuet lagée nyan. Allah Taala ka lheueh geujok solusi, peue solusi? Melalui Rasulillah. Maka tolong-menolonglah. Berbagilah antar sesama, tameujaga-jaga. Na aneuëk yatim nyang inong-inong nyoe na adoe cukup ciek-ciek mantong. Tameudoa beupanyang umu mak, andai kata yatim piatu jih teungoh manyak-manyak ibagi. Rayeuk singoh awak nyoe na keuhidupan peureulée bajée. Iji ka na sit keuhidupan lagée keuhidupan gob. Iji ka na sit keuinginan lagée keuinginan gob. Nauzubillah min zalik, syedara meutuwah, kon brok babah bak tapeugah. Tapi nyang ka teujadi lagée nyan lah. Dan nyan kon beurita konyol, beurita nyang seubeunarnya. Yang perlu kita pertanyakan, kenapa bisa terjadi demikian? Yang pertama, bodoh tiada ilmu agama. Kenapa mereka bodoh tak punya ilmu agama? Tak ada yang membimbing mereka untuk tahu agama. Pakon hana? Karena geutanyoe han tatem-tem. Keuluwarga droe ka hana, ayah droe ka geuwoe bak Allah. Maka keupada mandum gurée-gurée, Nyang ka tameutulông-tulông nibak malam nyoe, aduen-aduen para peumuda, teungku keuchik, teungku imum, mandum tuha beuet, tuha lapat. Para donatur nyang ka lheueh neubeurbagi hareuta bak malam nyoe. Seumoga ureuëng droeneuh mandum, tanyoe mandum roh lôn lôk. Ilôn lôn jak malam nyoe, meunyoe teukeudi ka seuhat meudeh sikatan ureuëng dua. Sit neuteupeue sit tan seuhat teuh. Man lôn jak malam nyoe teuingat lôn. Bék sang-sang lôn, lôn beda-beda aneuk meutuwah nyoe. Adak ban beurangkaban teutab lôn jak. Target lôn cuman bacut, lôn jak salam siat ngon awak nyoe ka seuleusai. Walaupun lôn hana mampu, lôn keuneuk bri hareuta, lôn keuneuk bri péng, lôn keuneuk bri keuteunangan, keubahgiaan. Paling tidak, saya bisa memberi senyuman. Paling tidak, lôn rumpok bri keuteunangan keu awak nyoe bacut. Lôn peugah, aneuk meutuwah, ka saba. Meunyoe memang droe keubutuhkan sesuatu, lôn seulaku aduen siap untuk lôn tampung curhat droe keuh. Untuk curhat kadang bisa. Kadang-kadang biaya hana. Man peue trang faedah tajak ka saweue nyan. Aneuk yatim kan péng teungku peureulée. Nyan retak-retak nyang cék-cék bak sagoe nyoe keupeue péng meunyoe meubloe that. Tetapi dia itu membutuhkan senyuman. Nyoe teungku nyang brat peureulée. Sehingga Nabi neupeugah, "Ana wa kafilul yatim wa li ghairi." Ureuëng nyang tem peuteunang aneuk yatim dan ureuëng bri keuteunangan keupada ureuëng nyang membutuhkan, baik ureuëng gasien dan ureuëng meukarat nyang laén. Ana wa kafil, orang yang memberi tanggungan itu, hakadha fil jannah. Meunyoe hana neutamong droe lam syeuruga geubai Nabi, hana lôn tamong ilée. Nyan ban jaminan bak Rasulullah, tapi na syarat. Peue trang syarat? Beuna seumayang. Meunyoe jak bloe-bloe breueh keu aneuk yatim toh, ha, sing. Jak jok-jok breueh keu aneuk yatim toh, seumayang tah, ha, sing. Hai biasa meunan. Ya aneuk yatim nyang muda ma mantong ramé ureuëng saweue. Ni hana mau tahu kalau dia banyak. Dai lôn ka sering lôn peugah, gata nyang muda-muda, nyang gohlom tameukawen, Tho tuoh kadang gohlom teuntée na keuturonan geubri lé Allah, ka meukawen ju ngon ma awak nyoe. Ngat sigoe tapeutimang. Aneuk yatim tajaga, ma tasayang. Nyan meunan ipeugah lé awak nyoe. Dan meunyoe ureuëng nyan, gobnyan hana peureulée jeulamé, nyang peureulée lakoe. Dan singoh nyan teuka jikam laén tapeugah. Ha? Tamita saboh treuk. Dan gobnyan pih hana geujak meudawa, pakon? Meunyan pih na geukira. Na ureuëng sambong, tapi bék ka lanjutkan, kok salah sindreuk. Ha, meunan sidroe ngon abang, na musyawarah ngon ureuëng nyoe. Sayang aneuk yatim nyan hana soe peutimang. Tapi bék sampai meuilanyai. Nabi ka lheueh neupeugah, "Khairu buyutin muslimin kana fi buyuti yatim." Rumoh paleng gét dalam dunia nyoe daripada ureuëng Islam adalah rumoh nyang dalam rumoh nyan na aneuk yatim. Rumoh nyang paleng gét dalam dunia nyoe, teumasok di gampông tanyoe, adalah rumoh-rumoh nyang dalam rumoh nyan na aneuk yatim. Dan lé ureuëng po rumoh geubri gaséh sayang keu aneuk yatim, memberi kebaikan kepada mereka. Nabi neupeugah, itu rumah terbaik dalam rahmat Allah. Rumoh paleng brok, rumoh nyang na aneuk yatim, tapi asoe rumoh i-ilanya aneuk yatim. Nanggroe paleng gét, gampông paleng gét, gampông nyang na aneuk yatim, nyang na fakir miskin. Lé ureuëng dalam gampông geupeumulia aneuk yatim, geupeuseunang ureuëng gasien. Gampông paleng brok, gampông nyang na aneuk yatim. Nyang aneuk yatim tinggai lam gampông hana soe nyang kalon, dan ureuëng gasien nyang na dalam gampông deuk-deuk droe hana soe tanyong. Nyoe ka lheueh geubri tanda lé Rasulullah. Maka droeneuh mak nyang na aneuk yatim di rumoh, bék weueh neuh. Lam gampông nyoe adak beurangkaban raya rumoh gob nyang gét bak Allah, nyang gét bak Nabi rumoh droeneuh. Artinya, lam rumoh droeneuh nyan peunoh deungon rahmat. Siapa yang masuk dalam rumah itu akan ada dalam rahmat Allah, akan ada dalam keampunan Allah. Tameudoa bak Allah, droeneuh nyang ka janda nyang na aneuk yatim sajan nyoe. Droeneuh nyang ka duda nyang na aneuk meutui sajan nyoe. Neujaga aneuk meutuwah nyan karena mereka butuh kasih sayang. Meunyoe gét neujaga, droeneuh dalam lindungan Allah. Nyang ka teuntée, ureuëng neupeugah Nabi, na kitab nyang pai keu lôn. Neukalon bak keulebihan aneuk yatim. Meunyoe neukalon bak kitab Ihya Ulumuddin bak jilid 3, teuntang masalah tarbiyatul aulad. Imam Ghazali berbicara tentang masalah didikan aneuk. Meunyoe neukalon dalam kitab Jawa, kitab Sirus Salikin, jilid 3, leubeh 31, meunyoe hana salah lôn. Nyan inan neukingieng kiban tanggongan Rasulullah, kiban keumuliaan nyang neubi lé Rasulullah, nyang neupeugah lé Rasulullah, nyang neuyue lé Allah di ateueh ureuëng nyang peuteunang aneuk yatim, fakir miskin dan ureuëng nyang membutuhkan. Bék rôh tanyoe dalam ancaman Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fazalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Pengkhianat dalam Islam. Islam reuloh meunyoe ureuëng kaya-kaya geupeukriet droe geuh ngon aneuk yatim. Islam nyoe han bangkét, hina lagée uroe nyoe. Mandum kafé reuncana ineuk poh Islam, seupakat untuk diilanya nanggroe Islam. Karena itu peue ureuëng Islam uroe nyoe hana keukuatan. Ureuëng nyang kaya-kaya dalam Islam ka geumeungon ngon awaknyan. Karena ka ibi jaminan, siap mengkhianati agama. Makanya i kafé treb-treb sigoe ipeuleueh bron, itimbak awak Rohingya dengan tanpa balas kasihan. Aneuk nyang manyak-manyak, reutak-reutak aneuk miet nyoe, ikontak listrik, ikeumai. Ma di dipeurkosa, yah di ditek-tek, ijih jilhat bak apui. Ipanggang aneuk miet na geutangieng bak TV. Ipeuleumah bak kamera. Kenapa mereka begitu berani? Karena mereka yakin tak ada orang Islam yang datang membela. Pakon? Tanyoe mandum ureuëng yo keu maté. Pakon yo keu maté? Ureuëng kaya yo geuh harta geuh icok gob. Lé ureuëng gasien teuka deuk-deuk droe-droe kiban geuprah. Taneuk jak keudeh beuladeh, hana ngon jak lagée ureuëng reuncana neuk jak Palestina, ureuëng nyang tadi nyang phon jak ka geupeugah hom. Nyang bak geuduek bak keudè kupi geukalon awak Israel itimbak aneuk miet, aneuk miet Palestina dum geuteumeunak bak keudè kupi masa pula. Kupi sijuek subueng that. Nyang ban panai. Geuteumeunak inan breuet nyoe, breuet jih nyang paih, inoe aju kujak, taduek sampéng tatanyong, ho jak. Keuneuk jak Palestina, peubuet. Tuan muprang, kubu, ngat syahid, ngon phon jak. Nyang bingung. Hai taék keu pesawat, nan teuduek tiket. Tiket Palestina nan teuduek, padub, 21 juta. Aku saboh kubu. Geupike nyan, sijak ngon jaloe, sijak ngon imeut lé. Teukeudi ka trok geujak keudeh Palestina. Kiban cara tamuprang ngon budé tah? Talakée bak awaknyan, kiban cara takheun? Kabi budé sikrek, itu pun. Antre kai kira tanyoe cuma Israel. Keuneuk buet kon si, siat sagai. Tangieng uroe nyan awak India, kafé India itak ureuëng Islam bak jalan. Ipikirok ureuëng Islam lagée ureuëng glét bui, até irumpok itek-tek ngon lumbeng itôb bak jalan. Beungéh ureuëng Islam rata sagoe. Oh, até dudoe gadôh lom, gaya biasa. Keu geuluek keu gura-gura keuroi. Ipulok ureuëng Islam keu galak-galak jih. Nyoe soe salah? Salah ureuëng Islam. Intang teuh salah, leupah that geudeungoe haba kafé. Terjebak dengan isu-isu yang mereka buat. Padahai Allah Taala ka lheueh geupeugah, geubuka rahsia lé Allah Taala. Lam Quran cukup jai rahsia geubuka lé Allah. Tapi tanyoe hana tapeucaya. Kenapa? Karena utak geutanyoe uroe nyoe ka dicuci dengan utak liberal. Ka idakwah lé awaknyan bak geutanyoe, hana lé peupeurangan. Ka abéh watée tamuprang, nyoe ka trok watée damé, soe watée nyang ka galak that tamuprang. Syarat hana peupeurangan antara Islam dengan kafé, meunyoe kafé nyan hana diilanya geutanyoe. Tapi uroe nyoe ka diilanya gohlom na ureuëng beudôh. Watée tapakat ureuëng le han siap. Nyan bukti han siap karena yo keu maté. Ureuëng nyang yo keu maté han siap meubacut, nyan beutanda desya teupeue cukup jai mantong. Maka bertobatlah. Hina geutanyoe uroe nyoe ka dôk tameupeusalah-peusalah. Allah Taala geupeugah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a," bék lé kamoe dawa kamoe Muhammad jaroe keudeh. Bék lé kamoe paké. Geutanyoe gadôh dawa bak tahanan pucam, i gob diilanya geutanyoe uroe-uroe malam. Kafé uroe nyoe berhasil dikuasai ekonomi dunia, sehingga ureuëng Islam uroe nyoe miskin tanpa harta benda. Tanyoe mandum tergantung dengan buet awaknyan. Geutanyoe tajak sikula ipeungeut lé gob. Watée tajak sikula dudoe ka kon woe gampông, ka kon tapeugeulaku untuk tapeutimang nanggroe teuh. Lé awak nyang ka carông-carông ka ibloe ka hana woe lé karena ka le gaji, janji baroe jih meudeh. Watée dudoe ka laén lom. Kita tak setia dengan agama. Maka kepada ureuëng Islam di mana pun berada, masa mak syedara meutuwah, gabungkan kekuatan. Perintah Allah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Tanyoe ureuëng Islam kompak. Tanyoe ureuëng Islam galang keukuatan. Mulai daripada angka kecil, selamatkan fakir miskin, selamatkan aneuk yatim. Meunyoe awak nyoe hana tacok, icok lé awak nyan, nan teubeuet. Pakon lôn pakat rumoh, pakat peugöt rumoh awak nyoe. Nyan itreun jak jok rumoh gob deungon bagi. Itreun kaphé jak bantu rumoh jih bagi. Kiban hai tueng jih hana tan rumoh hai. Oh watée dudoe teutanam jasa. Nabi ka lheueh neupeugah, "Siapa pun orangnya, ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum." Buat dia itu berikan kasih sayang, berikan kebaikan untuk seseorang, maka kamu akan mendapati hatinya. Kan meunan jih Teungku, meurumpok dara barô bak bloe-bloe kacang bak jak-jak bak dakwah. Bak peutaba-peutaba ranup. Wah keudroe, meurumpok dara barô. Lé ureuëng, bak ipeuék-ipeuék matuan intai-intai bah meh. Keu leubuet ka sayang, sabab geupeugah gét that akai. Ka geurayu aneuk droe rumoh katem ju keudeh nyan jih gét that akai. Ilôn lam ujeuen ya intan. Padahai bangkai nyan tok jih. Tapi buet keubaikan nyang tanyoe peubuet nyan, iteumé lé ureuëng laén. Uroe nyoe ata nyan Teungku ka teujadi dan ka pih uroe nyoe iteupeue rahsia nyan. Pakon na ureuëng peugah, "Bék kajak pike nyang keu ureuëng Islam ideh nyan. Pane na ureuëng Islam uroe nyoe teuka bangai?" Nyang tukang kheun tho ureuëng Islam deh. Ka jok péng bacut-bacut sapo seuleusoe. Ka peuleumah u mirah, hikmah geurieng. Nyan Teungku yum tanyoe uroe nyoe. Dan awaknyan uroe nyoe na péng, Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyasuddu an sabilillah." Jangan pernah kalian pikir kafir itu baik akhlaknya. Tidak pernah geupeugah lé Allah. Man ibantu geutanyoe goe, Allah Taala geujaweueb. Soe le ibantu jih ngon kubantu ilôn, soe yakin keu jih ngon keu lôn, geupeugah lé Allah. Memang awaknyan geupeugah lé Allah kafé nyan mudah untuk dimeujanji, "Innan nasara." Mereka selalu berkata, "Bantulah, dengarkanlah yang kami bicarakan. Inna nasara, kami akan membela kalian." Nyan sabe-sabe nyang ipeugah, soe tukang peugah? PBB. Nyang dipeugah droe pahlawan perdamaian. Pane jih pahlawan perdamaian? Pahlawan perdamaian yang sebenarnya Nabi Muhammad, Teungku, bék tuwoe teuh. Pahlawan yang menciptakan damé lam donya, langét ngon bumoe, binatang ngon ureuëng ék geupeudamé. Ho, Nabi Muhammad ngon peue geupeudamé? Ngon akhlakul karimah. Kiban akhlakul karimah? Siddiq, tabligh, amanah, fatanah harus ada bak geutanyoe. Keupeue? Ngon berjalan amar ma'ruf nahi mungkar. Kiban cara? Ngon jak beuet, Teungku, laén hana cara. Meunyoe hana tajak beuet, pat taturi sifeuet beutôi Nabi, pat tateupeue tabligh Nabi, pat tateupeue nyang ka lheueh geupeugah lé Nabi, maka ngon tajak beuet, bék peujiôh droe ngon beuet. Inoe na gurée-gurée geutanyoe, nyang pat na gurée, na gurée geutanyoe. Ha. Ilôn lôn hôi keu beuliau Teungku Bambong. Watée ngudi. Rakan ngon tamusyawarah, bacut sagai awai lôn jak lôn ngon gobnyan. Óh lheueh nyan nyoe pat, gurée di teubiet, nyang geuwét-wét inoe lam sagoe geutanyoe, artinya ingin berbagi. Dan ramé gurée-gurée tanyoe nyang laén, ramé senior-senior daripada alumni laén. Maka kepada gurée-gurée daripada alumni mana saja, Meunyoe ka tawoe gampông hana peugah lé alma maternya, hana lé peutimang klub geutanyoe, tujuan tajak beuet untuk tapeukong agama Allah. Bék tajak peugah lôn awak pulan, lôn awak puléng. I Nabi hana geupeugah sapeue, mandum ureuëng geupeusapat lé Rasulullah. Nyang tujuan untuk geupeuturi agama. Bék meukeulampok, hana lagak. Bagaimana beungah hana meukeulampok lé? I ureuëng droe ngon surak-surak lam di dia. Tapi keudroe-droe kulong surak, nak surak bawa kah? Artinya ka hana tapeugah uman, nyai kamoe pulan, nyai kamoe puléh. Ilôn meunyoe lôn peugah lôn nyoe Al-Aziziyah, beungéh ureuëng Al-Munawarah ngon. Beungéh ureuëng Al-Munawarah, pakon ilôn na tinggai di Kuta Krueng. Teugohlom trok mudi, lôn awai Kuta Krueng, lôn geupeulahé jinie, lôn turi ureuëng di Kuta Krueng. Geupeulahé lé mak lôn jinie, tapi lahé biet trok Kuta Krueng. Kuteupeue seumayang limong watée trok Kuta Krueng. Até gampông, Maghrib trok, nyang pih miana. Timaya-maya, trok Kuta Krueng kuteupeue peugah, taat maya. Hai ban lé Maghrib, insya Allah. Di gampông hana meunan ngu, sama tinggai nyoe. Taboh teh gai maya. Tau, i ureuëng nyang gét galang nyang galang gét nyoe. Islam, Islam, seumayang taboh teh. Kadang meutikhan tak. Nyoe na ureuëng gohlom seumayang Maghrib. Nan na bak lôn ngon bèk kufur kamoe. Pakon hana Maghrib, sibuk ngon peugöt peunta. Geuteupeue lé Rasulullah, gabuek teuma. Bak na peudaleh keu Rasulullah. Peugöt dakwah seumayang that. Oh, meutangon. Meutangon peugah. Nyang bék lé meunan-meunan. Peugöt dakwah lagèe nyoe, tapeugöt, tapi tanyoe tapeugah droe panitia agama nyang tuka reuloh geutanyoe. I teungku peugah haba meukeubah-keubah babah bak geupeugah untuk reudong seumayang. I tanyoe meukeubah-keubah babah bak takoh untuk patah seumayang, patah tamè. I gobnyan geupeugah geuyue seumayang ureueng, i tanyoe tan taseumayang, kiban teudong. Makanya ata nyan bék lé tamulai bak ata nyan, bék lé tapeugöt masalah. Allah Taala neupeugah, "Wa hum qubura," bék ka patéh. Kafé nyan ipeungeut kah, ipeugah haba mangmé, ngat ka deungoe ilèe, ngat seunang até keuh, tapi awaknyan akan ipoh kah. Nyang beutôi nyang teuh, beutôi Allah Taala. Han patéh, sikalon nanggroe Irak. Han jeuet nyan keu peulajaran. Ibeudôh awak Amerika, ibeudôh George Bush watèe nyan dihasut ureueng Irak untuk poh Saddam Hussein. Lheueh meuninggai Saddam Hussein, lheueh syahid Saddam Hussein, dikuasai nanggroe, dipeupaki ureueng Irak deungon ureueng Irak. Uroe nyoe, méuh Irak, minyeuk Irak icok lé Amerika. Soe keuneuk that? Memang ureueng sika paké nyang kreh-kreh jok jeumata sapo-sapo. Nyang pai kah, nyang pai minyeuk, ciplueng-plueng ju ilèe. Teungoh teuka minyeuk ka ulôn keunoe. Ipeutamong minuman u Irak, anco lah. Arab Saudi, nanggroe Meukah, hana pernah teungku udép band di Meukah. Uroe nyoe ka udép. Uroe nyoe ka na diskotik. Hai that ka nanggroe Meukah, ha. Nyang pahéng bak Ka'bah sagai, nyang palak ék keulidè cit. Awak dum-dum keulidè toh aneuk cit. Nyang pah-pah cit, tapi nyan nanggroe Rasulullah. Adak ban meurangkaban na nilai keumuliaan. Nanggroe Madinah, hebat-hebat cit, tetapi akidah tu ka meulawok-lawok. Peue han sép lé geutanyoe tangieng peulajaran awak Suriah, ibeudôh kafé Rusia, ibeudôh awak Rusia ijak bantu nanggroe Syam, nanggroe Suriah uroe nyoe, nanggroe Syam uroe jih, dubna anco, meujuta droe aneuk yatim nyang ka putôh fa. Meuribèe droe teungku ureueng janda, meuribèe droe ureueng duda, rumoh geuhana lé. Kenapa? Ganasnya peperangan, terjebak dengan isu-isu yang dimeujanji lé kafé. Han jeuet nyan keu cuntoh. Nanggroe Muammar Gaddafi, Libya, kiban nyoe ureueng. Óh lheueh nyan nanggroe Taliban, Irak, kiban ka. Innan nasara, sesungguhnya mereka membantu. Allah Taala neupeugah, "Yusaddu an sabilillah." Yunfiqu yusaddu an sabilillah. Awaknyan dijok harta, keupeue tujuan? Ini halang agama. Dudoe ka ipeugah peuraturan. Ibantu siat, ijok péng siat, ipeuudép peuraturan jih. Hantom tanyoe ka tamutang. Memang nyan cara gob. Kiban ilèe tapeugöt, nyan lagèe nyoe tapeugah hantom deungoe hana keunoe peugah. Meukiban cara teuma biya, uroe nyoe kubah péng awaknyan. Itanyoe na péng nunggu bacut-bacut sapo. Maka ilôn sabe-sabe lôn peugah, geupatéh han geupatéh lôn, lôn peugah. Hai aneuk muda meutuwah, wahai masyarakat Islam, khusos jih lam gampông nyoe, neupeugöt Baitul Mal gampông. Ngat jeuet tameutulông-tulông sabe keudroe-droe teuh. I kamoe idéh Jeunieb Raya, kamoe mulai kon kuat peugah hana, i kamoe hana peubuet. Idéh i kamoe Jeunieb sabe-sabe majlis taklim, meuh i kamoe na klub nyang geuboh, nyang kamoe boh nan klub At-Ta'awun. Ngon bahasa Arab artinya tolong-menolong. Untuk tapeupisah ureueng bacut-bacut ngon péng riba. Ureueng na geujak beuet, tapi bak deuk geuwoe beuet geukheun bak awak rentenir. Hai kapreh lôn bah kuat beuet lé siat. Nyang geuwoe beuet gobnyan teuken phon. Na keutua beuet ureueng peutaba péng simpan pinjam. Mang keulampah keulampang geutabah. Nyan teumanyong le gobnyan, buet pih brat gobnyan. Geupeugah teungoh geutobat. Kon nyan teungku. Hana solusi lagèe bunoe tapeugah. Maka i kamoe geuarahkan lé ayah watèe nyan, lé ayah di Jeunieb. Lé ayah tu, óh lheueh nyan na bina dan gurèe-gurèe seumeubeuet, teumasok lôn-lôn inan roh dalam pengurus, i kamoe meutarék péng infak saboh majlis sijuta. Artinya meuripèe péng bacut sapo, cok péng nyan pulang keu kas Ta'awun. Dari At-Ta'awun nyan péng nyan ka geupeumilék untuk At-Ta'awun. Ta'awun nyan putra, bank pribadi. bank hana kantu. Soe keutua? Abi. Maka óh watée teukumpol péng, phon teukumpol péng 80 juta. Na 80 boh majlis taklim, saboh majlis geujok 1 juta, paleng kureueng. Péng nyan dudoe hom, peu-utang keu majlis taklim, jok bak thon. Saboh majlis tajok dua droe ureuëng. Lam watée 4 buleuen, utang nyan 1 juta beugeubayeue. Hana tajok 80 juta, meuninggai geuplueng ganyang-ganyang pat teupat seutôt na. Ha, teuntée ureuëng na nyoe. Peue meu-utang nyan na, geukira utang bacut-bacut saho. Sidroe ureuëng tajok 1 juta, keungkoh seumula bèk geucok péng gob. Watée keumeukoh geubayeue treuk péng 1 juta nyan, meunyo seunang até geumeuseudeukah padé meusikampa. Hana tapaksa, hana sapeue. Alhamdulillah, uroe nyoe kah ataun ka ratusan juta, ka reutôh, ya teuh reutôh. Nyoe ka tatamah keu ureuëng mutang, kana lhée droe saboh majlis. Bacut-bacut. Nyang tabela ilée sabe-sabe beuet. Sira tameunarek, sira tatarek ureuëng. Geutanyoe nyang bék tapeugah hana mungken. Tiada yang tak mungkin meunyo tameutem-tem. I kaphé dimeutem-tem meuripée-ripée péng untuk dipanco Islam. Pakon tanyoe ureuëng Islam sabe-sabe han tapeureuloh sabe keudroe-droe teuh. Ci cara meutuwah meuripée-ripée péng. Bacut-bacut sapo? Dari sabe keudroe-droe teuh beuna kah? Nyoe keuh nyang lôn peugah bunoe. Beuna kah 10 ribée lam sibuleuen ngat tatulông aneuk yatim ilée? Tabloe breueh keu ureuëng gasien sabe keudroe-droe teuh. Tameujeuet-jeuet. Artinya kita tidak berjanji, tetapi itu akan menjadi bukti. IMF, Bank Dunia ipeugah, kon, IMF nyan kon bank. Peue cit? Nyan IMF nyan meunyo inoe di Aceh Baitul Mal. Ubena kaphé nyang kaya-kaya keunan ikeubah péng. Watée ka meutamon péng ibagi rata sagoe. Uroe nyan meunyo hana trok Erdogan, Presiden Turki, geujak tuboh, geujak bayeue utang Somalia, nanggroe Islam, nanggroe Somalia, nanggroe Islam. Hana lé nanggroe Somalia, ka dicabut keukuasaan. Ini kuasai lé Bank Dunia sampai utang lunas. Nanggroe-nanggroe geutanyoe nyang cok hasil gob. Peue sabab? Nanggroe ka dimutang. Mai tanyoe pakriban? Oh. Hana peugah até. Sabab nanggroe droe teuh. Meunyo na peugah-peugah, peugah solusi, peugah. Nyoe bunoe na lôn kalon bak media. Ka ipeugét pengumuman di salah sidroe menteri di Jakarta, ipakat meuseudeukah keu nanggroe. Berarti nang Indonesia nyoe ka papa. Bèk na preh lé BLT hana. Pandemi, bala. Man na pandemi nyan, adak hana pih na. Pakon tapeugah na, uroe nyoe tanyoe susah. Putra corona nyan merana. Nyan nyang beutôi. Karena corona akhirnya meranalah semuanya. Mandum tanyoe merana deh. Nyoe bala geujok lé Allah. Gadôh bala nyoe, gadôh. Kiban cara? Bèk ngon cara droe teuh, ngon cara Allah Taala lagèe geupeugah lé Saidina Ali. "Ma nuzilal bala illa bizambi." Hana treun bala keucuali desya ka le that. Meunurot nyoe saboh donya gob bala nyoe karena saban desya mandum. Makin jai desya, makin brat bala geubri lé Allah. Makin cara gadôh. "Wala rufi'al bala illa bitaubatin." Bala nyoe han gadôh keucuali deungon tatobat. Ubat uroe nyoe tobat. Peue tobat? Saling memaafkan. Nyang na tameupaké, mama jaroe bèk lé meupaké. Nyang tameudawa-dawa bèk lé meudawa. Meunyo beurokon tanyoe lam desya teubiet cara meutuwah. Insya Allah selesai. Nak mandai kata pemerintah geutanyoe geutem jak sura pakai masker. Dubnoe yakin geuh, nyan bak pakai masker ka cukup yakin. Nak mandai kata geuubah bacut. Bak nanggroe, bak daerah-daerah nyang Islam tulen, meusti lagèe Aceh. Nyan lé pak-pak polsek, bak Danramil, óh lheueh nyan bupati, camat, gubernur, treuk. Dari kursi seupôt, jak lam gampông. Memi. Kaum muslimin, kaum muslimat, keluarlah dari rumah, ambilkan uduk. Putong seumayang ureueng, lantoe keu masker. Tong seumayang ku ngon gadôh peunyakét. Nyan ureueng nyang ipeugah meunoe, pakai masker, cuci tangan, gaki hana yue. Peue masalah cit teuma-teuma. Ma payah peugah droe keunan, memang ureueng Aceh singoh-singoh ngut mandum. Lheueh ngut teungut lagèe nyan. Payah taduek lé, maté até, maté até nyan. Ha, tinggai preh 2 buleuen, lakèe lé BLT, nyan keuh nyang peugah. Preh beuraseuki lagèe buah lawah, tapeugah droe. Kon tajak teumatok, teumatok, oh, deh, kon. Ilôn ka kupeugah bak pemerintah, bèk lé neubagi péng. Nyoe untuk buleuen nyoe ka neujok, ka keu buleuen ukeue bèk lé neujok péng. Peue ka neujok biak, neujok cangkôi ngon parang. Keupeue? Geutak ureueng-ureueng tu, peuleumah lampôh yue aja. Buleuen ukeue jok bijèh bitham. Meuhan geutem pulang geupajoh aneuk nyan. Ka manja that ureueng geutanyoe uroe nyoe. Gura tanyoe. Keu gasien ya teuh. Tameutulông-tulông han tatem. Keu seupôt glak teuh. Panyang pih han tatem teuh. Dumpeue meudaleh gob. Nyoe ka malam, nyan lheueh sering ka seupôt. Man soe salah, salah mata uroe ka ilôn. Iban tapeusalah mata uroe, droe teusalah hana taseudia panyöt. Nyoe uroe nyoe bèk lé meunan, cerahkan kehidupan geutanyoe deungon ileumèe uroe nyoe. Bacut-bacut. Meunyoe hana beuet, hana doktrin nyoe hase, bèk lé neutinggai seumayang. Nyang tinggai-tinggai seumayang ka jeuet neukada. Óh lheueh nyan beunanam infak, tadawi bisadakah. Meunyoe memang han puléh deungon ubat nyoe ubat jih, tadawi bisadakah. Perbanyakkan sadakah, insya Allah peunyakét geutanyoe na nyang puléh ngon tameuseudeukah. Karena seudeukah nyan ubat cit, ka lheueh na meutuléh dalam kitab. Peue nyang ragu tanyoe? Tapeugah droe ureueng Islam, haba Islam dan tapatéh. Tapeugah droe umat Nabi Muhammad, Nabi bri wasiat han tadeungoe. Tapeugah droe hamba Allah, Allah ka lheueh geupeuingat geutanyoe lagèe droe teuh. Pajan seuleusoe? Pakon lé bala lagèe nyoe? Salah droe teuh. Intan toh salah. Bèk takara. Tangieng bak Quran. Ngon upat-pat salah. Allah geukheun, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Beurangkasoe mantong nyang plueng bak aturan Lôn, kubalah kah teungoh kaplueng, geupeugah lé Allah. Kalawan Lôn lam donya Lôn kah, teungoh kaduek lam donya Lôn, kapajoh nikmat Lôn, katinggai dalam nanggroe Lôn, kacok ata Lôn cipta, tapi kah kalawan Lôn uroe malam. Pat kalawan Lôn lam donya, i donya kubalah. Meunyoe tanyoe tapeuseumpit agama Allah, kiban makna tapeuseumpit? Han tatulông. Kiban cara tatulông agama Allah Taala? Han tajak beuet. Meunyoe hana tajak beuet, inong agam nyang han tem jak beuet nyan ureueng kandeueng agama anggô. Nyan beuneuteupeu, beuneupatéh. Meunyoe teukeudi hana neupatéh lôn ka lheueh kupeugah salah ku han lé. Andai kata singoh geuteumanyong lé Allah Taala, ka lheueh kupeugah lôn bak ureueng droen malam nyoe. Meunyoe andai kata geutanyoe hana tatem jak beuet, han jeuet teuntang agama, beuneuyakin syedara meutuwah, agama nyoe seumpit buet geutanyoe. Pakon seumpit? Karena pikeran geutanyoe seumpit, sehingga geutanyoe han udeb cara berpikir sesuai dengan agama. Peue geupeugah lé Allah, "Man a'rada an zikri," siapa yang lari daripada aturan-Ku. Toh aturan Allah? Haleue, hareuem, wajéb, meukruh, macam-macam. Na peurintah, na larangan. Bak geutanyoe saban mandum. Pakon roh tapeusaban? Karena bulo keu donya. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Cinta kepada dunia, maka punahlah akal sehatmu. Meunyoe ureueng ka bulo keu donya, nyan peue nyang na geupeusaban mandum. Nabi pih ka lheueh geupeugah, akan trok di ateueh umat lôn, la yubala bainal halal wal haram. Mereka mencari kekayaan, tidak memandang antara halal dan haram. Nyoe uroe nyoe ka trok ata Nabi peugah ka jameun ka. Geutanyoe asai lheueh rumoh hana péng haleue, péng-péng riba cok. Óh até hawa teuka keu hareuta nyang le, hana tadroe tatagob cu. Peungeut gob. Nyoe lagèe nyoe cara tamudeb. Plueng bak Allah, kiban geubalah lé Allah. Fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Kubalah geupeugah lé Allah. Ikah ka plueng bak lôn kan? Kupeupaneuk nafah keu geupeugah lé Allah. Ma'isyatan dhankan, kuilanya kah geupeugah lé Allah. Kiban cara neubalah lé Allah Taala geuilanya? Ma'isyatan dhankan, hidupmu akan selalu dalam kesempitan. Uroe nyoe kaya gasien nangku susah mandum. Ureueng kaya susah keuh, ulôn ureueng gasien. Na ureueng kaya, barokon geujak pesawat siminggu sigoe geujak Jakarta. Uroe nyoe hai geupike geuicok silang lam idong geuh. Keu lé buet susah cit. Meutheun keuseunangan. Susah. Geutanyoe ureueng gasien pun na pesawat, tapi ka lumpoe dah. Ngon peue na jak? Mumi Honda ka hana ngon taboh. Nyoe uroe nyoe aneuk-aneuk manyak susah. Ureueng chik susah, aneuk miet susah. Geupeusaban lé Allah. Pakon geupeusaban? Ma'isyatan dhankan. Pakon seumpit mandum udeb? Karena a'rad an zikrillah. Kita lari daripada Allah. Sampai pajan teuma lé taplueng? Tiga that taplueng, ujong-ujong ka lam uruek cit. Trok lam uruek seumpit lam. Bèk lé. I donya geupeuseumpit. Uroe kiamat bagi. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamatil a'ma." Uroe nyoe teubiet uroe kiamat geucabot mata lé Allah Taala geupeubuta. Kiban tajak uroe kiamat, soe keuneuk hue dideh. Hana tapike. Na tapike, tapi han item teuingat. Pakon han item teuingat? Hai kuingat droe ku nyan haba. Teuingat-teuingat susah-susah, tapi keuneuk ubah hana cara. Kon hana cara, Teungku. Tanyoe le that salah ngon Allah. Mohon uroe nyoe bak Allah, bèk mita masalah, bèk mita-mita alasan. Akui kita dalam salah. Ya Allah, lôn han lé. Tatobat beubeutôi. Tamumat jaroe aju keudeh bèk lé tameudawa. Seuleusoe masalah nyoe. Teungoh uroe kiamat geubalah lé Allah Taala lam keuadaan buta. Inoe donya buta hana teuho jak, paki uroe kiamat teungoh. Artinya uroe nyoe buta hati teungoh geupeubuta mata. Bèk lé saudara meutuah. Bèk lé tapeubuta droe deungon agama. Bèk lé tapeubuta droe deungon kehidupan nyang sebenarnya. Ka jeuet tatobat. Maka siapa pun yang bersalah, pasti ada salah. Ilôn pih na salah lôn. Maka sama-sama tameupeuingat-ingat. Bèk beungèh-beungèh na teuh na ureueng peugah. Meunyo na ureueng jipakat droe bak buet gèt, beuneuh kheun, "Alhamdulillah ya Allah, ka neukirém hamba droeneuh untuk jipeuingat lôn." Na ureueng jak tham droe bak buet salah, bèk neumeupaké cara meutuah, neulakèe terima kasih, alah na gobnyan geukirém lé Allah untuk jak peugah bak geutanyoe nyan ata salah. Bèk tapeubungèh droe, bèk tateunak gob. Bèk tajam-tajam that babah geutanyoe. I gob jipeuingat pat na icok laba ilèe. Sang-sang na tagaji tanyoe gob. Nyan bak ijaga droe bak nuraka ijaga geutanyoe. Dan geutanyoe hase peuleueh-peuleueh beuh. Bèk enteuk meunoe neupeugah, "Alah, biar tapike maséng-maséng jaga aneuk droe," hase ngguk. Hai kiban hase, biar lam Quran geupeugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," kon nyan tok ayat. Meunyo nyan tok ayat ka bèrèh, ilôn pih hana kujak keunoe malam nyoe kujaga aneuk droe kutok. Peubuet ku keunoe kau mita-mita hék ku, mangat soe-soe ku. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Geuyue ata nyoe. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Dum ayat. Bèk pura-pura hana teupeue, bèk jeuet geutanyoe keu pengkhianat. Semoga kita paham, semoga geutanyoe akan bisa melanjutkan urusan nyoe. Lôn berpesan kepada aneuk muda-muda khususnya dan mandum ureueng tuha-tuha, gurèe-gurèe nyang na di sinoe, Teungku Geuchik, aduen-aduen mandum, Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, mak-mak meutuah. Ikeue nyoe Teungku Mak Meugang hana trép lé. Nyoe Jumadil Akhé, Rajab, Syakban. 2 buleuen siteungoh trép. Ka trok Mak Meugang. Beunang keu siyoe nyan. Lôn yakin, meunyo aneuk muda neutanggong jaweueb, nyoe malam nyoe mantong na ureueng simak dan na ureueng lam sagoe tanyoe nyoe. Ka kon di gampông nyoe keu ureueng lam sagoe nyoe. Na ureueng kirém leumo untuk ureueng droeneuh, neutulông sie that neubagi keu yatim. Tapi beuneutem keureuja. Insya Allah Taala akan trok. Nyang beutôi ya bian peugah, na ureueng geupeugah bak lôn bian meudoa beumudah raseuki, neubri thèe bak awak nyoe, insya Allah. Ka lheueh amanah saban. Ka hana neuwoe droeneuh, droen yatim roh jih teuh meurantau. Di gampông ramé that aneuk yatim nyang hana harapan lagèe keuhidupan pandemi uroe nyoe. Hana pat diharap. Neukirém beulanja, neumita binatang, neuyue bagi keu awak nyoe, insya Allah geupeugah. Tameudoa ngon beureukat-beureukat doa awak nyoe, beumudah urusan, beubagaih seuleusai daripada keususahan nyoe. Taubat syedara meutuah. Meujanji dalam até, beuna breueh keu awak nyoe bacut sapo, beuna seutrok, beuna eungkôt sie. Bèk geutanyoe mantong tatagun eungkôt sie bak beungoh Mak Meugang. Cukup bahaya nyan. Meunyo awai masak sie rumoh geutanyoe, teulat masak sie rumoh aneuk yatim, beuneuteupeu beuh, leubeh raya desya imusu sie teucroh nyang trok bèe u rumoh aneuk yatim daripada syedara meutuah tacok gitar, tayub sulieng nyang memang ata nyan hareuem, tapi na nyang leubeh hareuem neupeugah lé Arumi. Na ureueng teumanyong bak salah sidroe ulama jameun, walaupun gobnyan kontroversi deungon ureueng laén. Ikheun bak gobnyan lé bak Arumi, "Wahai Rumi, adakah musik itu haram? Kalau memang haram, kenapa? Kalau tidak haram, kenapa?" Kheun gobnyan, "Nyang na kateupeue peugah awak kah hareuem intang nyan tôh, na kateupeue na leubeh raya hareuem daripada hareuem nyan. Leubeh raya desya daripada desya nyan na kateupeue. Na kateupeue desya?" Hana jaweueb. Desya suara sendok makan yang bersentuhan dengan piring di atas meja makan orang kaya, dan itu suara terdengar di telinga anak yatim dan fakir miskin. Geutanyoe tacang sie rumoh. Imusu trok bak tatak tuleueng beungoh meumeugang. Mubée sie nyan u rumoh aneuk yatim. Dihirup bée, itanyong bak mak, geugosok dada. Kapreh aneuk meutuwah that teuk tajak mita tameudoa beuna ureueng ka takai jak bri raseuki keu geutanyoe. Ngon ie mata dipreh. Nyan uroe nyan itanyong lom, ayah tanyoe pajan geuwoe mak? Ijih ka geupuwoe jih keu sie lé ayah. Aneuk yatim cit nyan tok peutanyaan. Adak na péng nunggu teutap itanyong. Nyoe nyang bahaya. Tanyoe tatagun kuah teucrah mubée bak rumoh ureueng gasien. Aneuk ureueng gasien ie babah inguet ka na ipajoh bu ngon keumasén. Neutanggong jaweueb ngon Allah Taala singoh. Uroe nyoe neupeuweueh até gob singoh meunyoe-nyoe uroe kiamat. Ilôn hana kupeugah peue laén, meunyoe teukeudi peue laén ka lheueh kupeugah jameun-jameun. Aléh gampông nyoe ka habéh gampông lôn peugah bang, nyang keumalih. Karab habéh lôn tamong keunoe gampông. Keumukiman gampông karab habéh. Sithon dua goe, kadang-kadang sithon sigoe nyan sabe na. Bahkan ka bak gampông-gampông thot lôn peugah haba. Peue teuma nyang neupreh lé ureueng droen bak lôn. Sehingga meunyoe hana lôn jak lôn sithon u gampông droen, hana sisa. Hana i gampông nyoe, hana i gampông jih. Nyoe kali nyoe neujak ngieng lôn u gampông nyoe. I gampông nyoe ka lheueh, i gampông bak sagoe nyan pih ka lheueh. Peue teuma seubeutôi nyang neupreh syedara meutuwah? Hana nyang leubeh bak tapeugah, dan ka lheueh tapeugah-peugah beureukat. Nyoe uroe nyoe bék lé that puléh tapeugah, maka ubahlah keuadaan. Cicok keusimpulan ju keudeh, peue dakwah tieb-tieb thon, aneuk yatim deuk-deuk droe? Peue dakwah tieb-tieb uroe? Meubak Jumaat ta ureueng jak, teuhah aurat ureueng rata sagoe. Peue teuma tujuan tapeugah dakwah? Tajak peuseumalée agama Allah Taala, tajak peuhina agama Allah, asai ka na piasan lam gampông, asai keu mangat-mangat tameuduek-duek tameukhém-khém. Bék, Teungku, bék roh tanyoe ureueng peuulok-ulok agama bék. Sudah cukup. Nyoe dari haba malam nyoe tapeugah, lôn beutingat lôn dan idroeneuh pih beutingat. Nyang lôn peugah nyoe, lôn usahakan dari bunoe, beuikhlas lôn bak lôn peugah, supaya that mudah bak tapahami bersama, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain, wa kaffatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Wa rahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Aneuk nyoe ti, geupeugah bunoe le seudeukah keuluwa ngon phon. Jumlah bandua 2.134.500 rupiah. Celeng phon bunoe paih 1 juta. Celeng keudua 1.134.500. Na payah buet tu? Mantong péng boh. Kabeh. Meunyoe kabeh ka keu talakée watée laén. Berarti jumlah bandua 2.134.500. Seumoga na ureueng nyang tamah, ka han trok 3 juta beuna lah 2 juta siteungoh. Nyoe insya Allah lôn yakin na ureueng nyang tamah akan jitamah lé panitia, karena harta geutanyoe malam nyoe berguna kepada aneuk yatim nyang teungoh taneuk peugöt rumoh bak uroe nyoe. Ha, melalui program BMU WPU Peduli, semoga akan tercipta rumoh nyang ke-70. Nyang ka tapeugöt 69 boh. Ha, insya Allah ngon ramé-ramé geutanyoe akan na saboh teuk. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.